jong seitha anem ta. Neo lai khankho ho lhangai lhon tante, ima tou kithei hita lou. Nalai gil kachin adi, nadam jing lhon e. Hinla nalai gil kaching in, nase lung hon kitoh jou lou. Nataona lonlhi mong hiponte. Kapu Abraham kum sa hing lhon o. Solam valpa ahung sopan in, tuni chan in nalim lhon belin. Lim bang kakiso nau nahi honin, kingailutna sinsung pui jing hen. Nalai gil kachin adi, nadam jing lhon e. Hinla nalai gil kaching in, nase lung hon kitoh jou lou. Nataona lonlhi mong hiponte. Kapu Abraham kum sa hing lhon o. Tuni hi program jong hi ahung kihom doh pon. Hijongle, program ho hi hilanga kachoi thouvin. Program ho hi simdoh masapen intin. Chule tuni nikho a hi houlim ding hihen lang, phat mun hin chang ding ho. Chule phat mun la nom ho. Kei koma hung lele aboi a jongle, hilanga nao Jimmy koma jong chu phat nan seiuva hile keini hung kihatoh hon intin. Program chu hetna thei thei a hung kiheng intin, ahoulim nom ho jong, hung houlim diu hintin, tuni nikho hi kipana maicham kin gon khat ahi jeh chun, iboncha keuva kipa soh keu diu ti ahin. Hijeh chun houlim nom hen lang, vahchoi la sa nom hen lang, phat nei nom ho jouse, phat umna hile, phat ho hi kipe cheh diu ahin, hijeh hin kiphalam pou hitin. Tuni, hiche kin gon hi, Hoipu Paolam le Nu Ngaiphal, amani kum 50 kichen kal hon, kum 50 lhinna, ti mai leu hen. Hiche kin gon hi tuni, ama dinga atu acha, amoute hon, hiche kin gon hi ahin gonpeh tol hon ahin. Akin gon program ho hi, mipi hetthei dingin phongdoh inting. Kangailut tah u, Jopa Paolam Haokip le Chunnu Ngaiphal Haokip kichen kal kum 50 lhinna kipana maicham, nisim 14 alha, lha 3, 2025 Thursday nikho ahin. Tuni thupi hi ahile, kakeng kachot, kakeng kachot nal tai, tia kagel teng, O Pakai, nalungset long louvin eiphongdoh ji e, eiphongdoh ji e. Hiche thupi mangcha hi, tuni kin ho hi ijakai hung kiche lha ding ahin. Tolhona hi kin thempu hi Pastor Seijapao Lupheng, Thangkanphai Baptist Church. Chule toh vaihomtou chu kei Chungneihao Misao hung tin. Chule vahchoi la khat Thangvahna la, kipatna la ti mai leu hen. Thangvahna la khat ina sah diu, houbung la number 76. Jesun ei ngailut akidang ti hi ina sah diu, phat te ho jouse ijakai ahin lhangdoh ding ahin. Pastor Hegin Misauvin, phat te ho jouse tuni kin gon ho ijakai hondohna le lhandohna taona in neipeh diu ahi. Aban teng le lemna thusei, Pa Jimmy Haokip, Oipu Paolam a dinga achapa ahin. Tutua hi ama hi chapa lenpen hita hijongle, insunga dinga hi chapa lenpen a anei ahitah jeh hin, aman lemna thusei ho, ahilou le lemna kin ho hin lahpeh uvin tin, hiche chung kichai teng le chanu Kimboi Haokip, aman Pathen vahchoi la khat hin san tin, hiche chu vahchoi la hung kisah chai chai le, tunia kin ineipeh u, Oipu Paolam ahin, Nu Ngaiphal ahin, amani a kona houlimna hung chen tin, hiche jou tah teng le chun vahchoi la hi insunga chapa, ahilou le Pa Thangneo Haokip, aman vahchoi la hin sah ding, chule maicham luidohna hi Nu Hatneinem Haokip, cheu tah teng le maicham phat hung in tin kin thempu, chule kin ho, houlimna ho, ijakai ho hi hung kichai teng le hin, mipi la sah khomna jong um in tin, chule tuni nikho a kin ineipeh u, Oipu teni, Oipu le Oipi, amani a kona cake cutting ho, program ho jong inei diu ahin. Phat hi hung chol lhah jongle, tom ngai tah tuni nikho a iphat te ho, insung mite dinga ipehdoh toh lhon a, achaina chan gei a hi, thanom tah pan ilah cheh diu ti hi, program te ho ipat masang uva, thumakai a hung kiphongdoh hihen lang. Ngailut aki, leiset mihemte dingin, mihemte dingin. Chungnungpen vahchoinan saute. Sao hite avahchoi la. Vangam ilhun teng ule. Pathen henga taona nei te. Ngailutna dimset, hingjing Pakai Pathen, tunin nikho hoitah neimusah toh lhon a, nalhachapu Pa Paolam ahin, tengle kanu ahin, akichen kal lhon, kum 50 lhinna, kipana maicham, tunia nangma angsunga hin mangkhom thei a, phat mantam tah le phat loupi tah neichan khom tah jeh un kipa thusei in thangvahna nang kahin peuve. Nangma phatna jal a hiche nikho neimusah u hitoh lhonin, tuni nikho kin gon hung kinei ho hi naloupi phondoh ahung um theina dingin, panmun hinla ho jouse nalhagao in hin dinpi inlang. Tunia hi hingjing Pathen nahina le naloupina hi adeh a kanu le kapa in ahung houlim teng hon jongle ahin suhlang thei hon na dingin amani jong hin dinpi dingin nahenga kataove. Tuna kin vaihom toh hin program a hung min chong ho jouse hin imacha kisumona umlouva, program jong akichai chan geiya sum le pai a eisuboi thei uva kona neichom khen uva, nalungsetna, naumpina, navenbitna neichan uva, lolhing tah le kipah tah a kinte ho neichaisah diuvin, kakipat kon uva phat te ho nakhut thenga hin lhandoh a, nalungsetna, napanpina, napuihoina, nakithopina ngaicha in, Huhhingpu Pakai Jesu Christa minin kathum e. Amen. Amasa penpen in hitobang phat pha phat ho eipeh uva Pathen thangvah in um hen lang. Tuni keiman kahin sah ding hile, kei din Pakai apha e ti lai kahin sah ding. Hiche kahin lhan lhon ahile, senior a pat a damna eipeh uva Pathen ahin, chuteng le tuni chan geiya nu le pa damna eipeh peh jiuvin Pathen ken jong keiho din Pakai apha e ti lai hi kahin lhan ahi. Kahinkho kavet teng lunghei ahah ngei e. Hahsatna le boina ho hin nitin ei um Pakai ngaina vang hi ahing jing e. Kei din Pakai apha pen e, o kei din. Hiche kahe jing, eivelhe jing e, eingailu pen ahi, o kei a din Pakai apha pen e. Lamvia nang ngai ho, nanung chun ngai ji poi. Namusa jing, nakhut u. Nangma bou nahi, kangaichat mi. Kei din Pakai apha pen e, o kei din apha ding e. Kalampi jouse lang hi jongle, hiche kahe jing, eivelhe jing e, eingailu pen ahi, o kei a din Pakai apha pen e. Nang lam a pangte ho, humbil lou bang jongle, Shadrach te ho namusah chu, na umpina chan hi. Kei jong Pakai, hiche kadei pen, na keng bul a um hi. Ken vang hiche hi alu pen in kagel. Kei din Pakai apha pen e, o kei din apha ding e. Kalampi jouse lang hi jongle, hiche kahe jing, eivelhe jing e, eingailu pen ahi, o kei a din Pakai apha pen e. Kei din Pakai apha pen e, o kei din apha ding e. Kalampi jouse lang hi jongle, hiche kahe jing, eivelhe jing e, eingailu pen ahi, o kei a din Pakai apha pen e. Hiche kahe jing, eivelhe jing e, eingailu pen ahi, o kei a din Pakai apha pen e. Jopa le Chunnu damsel lhon in lang. Pathen in nahin khulum kei jing, damtheina le vangphatna najui jing lhon hen. Kipah e. Chanu a kona Jopa le Chunnu. Laikhua niam satlia chu hung kichon su ahin. Tuni tabang phat pha eipeu Pathen kathangvah in. Tuni mitlhi sonau hi kipana mitlhi ahi ti chu kahin sei masat pen hin tin. Adeh in tu chunga hiche program hung kigonna ding ahin, kanaote ho toh kahung kihou som uvin, ipi hile, mi jousen achan thei hilou. Inu le ipa kichen kal kum 50 lhinna hi bolpi ute, imacha nei hiu jong le hen tin kahung kihou som uvin. Tuni in amani jong lunglhai ding katahsan in. Tolhon a chun kanu le kapa kadong in ipi lo diu ham, koi koi nakikou nom hon ham tin kadong in ahile, invitation card chu ijat hoi sem dem he nu he pa kati le, ijat jat ati hon in. Amani sei dungjuia chu alhom atam chu la. Amani deijat chu hin, adeijat chet hon chu kape nau pi in, nadei dei nakikou hon ding ahi katin. Tunia hung kikou jouse kanu le kapa dinga sumil theilou chih nei ve ti chu masapen a kahin sei ahi. Ipi le masapen in kin thempu a ipanpi diu kapa ahin. Kipa umin phat cha neihin lhunpi in, phat mantam tah neihin kailhahpi in. Tunia phat cha neihin lhahpi chin nachunga kipa thu kasei in, chuteng le khotol haosa ho ahin. Adeh in kani le kagang kamu le kalung among jin. Keiho khovang phat khat hi ipi ham tile, kani le kagang jong hi Thanganphai a dinga hi 50 years kichenna ana man hon ahi, kum chu kasumil tan, 2016 hon. Chun amani hi ahin. Vangpha kakisah in chulai khotol kahung chen khah u hi. Haosate hi mi phate ahiuvin. Chulai kho kahung chen u hi tukum puma hi kum 25 ahitai. Kachen nau hi. Tolhon a chun kaga gel le kanu le kapa hi Churachandpur a chun kum 25 Pathen na ana tong lhon in, ahinkho lhon a. Chulang a hin 25 ma hung tong lhon in, kagel le, akeh tabang a hin ahinkho lhon hi. Kakipah in, nu le pa hi bang pha kanei hi. Tua kanaonu Lansah ma chu, avangpha pen kihou kahiuve. Tolhon a chun tunia, kin le dong a hung lhatpi, kin le kang a kanu le kapan ngailutna neitah a akou a, thuphalou hel a, gal le tol um jongle, hahsatna eima mimal tampi to diu ahin. Akikou dinga lomcheng, namin cheh vang hin phaleng kaphah lou ho dinga chu nomlou ding ahijeh chun, naboncha chunga kin le kang a hung kalsong, anai hen lang gamlhai jong gam ho jouse chunga kipana sangpen kahin phong in ahi. Tuni hin kanu le kapa hin asei in, sil kikhen ding hen lang la khong pu ding, khong khen ding gei amani nakilhen hon ahi. Hichan gei chu kanu le kapa toh hin kahung kihouto ahin. Tunia jong hi khong khen hen lang musician hen lang ipi jongle, abona hi kiminphah jou kei hi, ama ma post cheh a hung hi ti chu neokhat kahin phondoh kit ahi. Chuteng le, keiho chate hi mi mo bet but u jongle, kanu le kapa hi mi pontho ahin, kisei hih jongle het u ahin. Mihem chu mitmo na um nante hijongle keiho dingin vang achamkim e tin kagel in tuchan gei in. Ipi jongle kaga gel kit u chu, amani dam sunga ipi hile, kin lentah hi hijongle achaten kaga bolpi u hi. Damsot nan nei hon hen lang, ahin thi nung hijongle kivahchoi sanga tuni ahin peh lhon a aphatna thu kasei nom e, ti chu kahin sei kit ahin. Kanu hi kala hin, ahipoi. Athin kha in song aumin. Vel ni hi katry uvin. Neilou te kihi jeh chun health card hi kasempeh in. Dimapur a vel ni kache u le sugar hi avel vel a hung sangin. Nivei free in kahung kile uvin. Ahin, phat in lhun den jeh u chun dammo lang jong chu kakoidoh kit uvin. Tunia hiche kin gon hi alou theilou kichen in nikho tah lhon a hi kabolpeh u ahi ti chu kahin phondoh kit ahi. Ipi jongle, tunia pan hung la nu le pa hin, pi le pu dol hin, houbung lamkai lang ja dinga lom tampi nahung uvin nachung cheh uva kipah in, kipah tah in kanu le kapa nangailut nau, ima chaten le thu jou hiu jongle program ning lolhinsah jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kasei in, kei phat chan chu tante, kipah e. Hello. Masapen hitabang phat pha eipeu Pathen kathangvah in. Anina in tua kala hinsah ding hi ahile, chule jopa, jaitha nem tante, cha hijat le nao hijat nei jou nunga ti. Ahilou ahijong le Pathen in hiti chan damna eipeu ti la hi kasem ahin. La hi kabaihat behseh pon, la joh khat kijui ding tante, ti chu ina ngai e, kihethem ding kahung tauvin ahi. Hello. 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 sei kha an liam ta. Liam lai kan ko ho, sang ngai kam tan te, la ko ki thei ta lo. Na lai gil ka chin a di, na nau sing sang e, in la na lai gil ka chin hi, na si lung hon ki to zo lo. Na ta na long si mo ki pon te. Ka pu Abraham kum sa hing sa lo. Sulam valpa a so bangin tuni chan in na lim kham benin. Lim bang ka kiso nau na hi hoin. Na sing sum pui sing hen. Na lai gil ka chen a di, na dau sing son e. Hin la na lai gil ka chen hi, na si lung hon ki to zo lo. Ka tao na long si mo ki pon te. Ka pu Abraham kum sa hing sa lo. O Pakai, chun le sopha nei pe o, na min the ka hin thangvah uve. Phatthei chang kim ka, chang thei na dingin, Adam kum o hon hin pe jing o. Na lai gil ka chen a di, na dau sing son e. Hin la na lai gil ka chen hi, na si lung hon ki to zo lo. Ka tao na long si mo ki pon te. Ka pu Abraham kum sa hing sa lo. Ka pu Abraham kum sa hing sa lo. Kama ka sei thei lou jeh in, chun le jua dinga, jaila a ka hin jih, ka in hoi. Tunia mipi anga ka hin sah. Ka pu Abraham kum ja lhing lhon o ka ti hi, tunin jong chun le ju. Ka pu Abraham te kum ja bangin nei hin pe uvin lang. Na tuson, na mu hon bangin tuson jong mi kit hon dingin, chun nu le jo pa Pathen aboh hon hen, ka kipah e. Kipa um e, Pa Thangneo. Pathen in phatthei boh hen lang. Phat pha, phat hoi, taonei sanpi Upa Pathen, amasapen tah in thangvahna sangpen kahin pe masapen in ahi. Anina, hiche khu kahung chena, gam ana neipa, ana satpa haosapu, ka u teni chunga, anina in kipa thu kahin seiyin. Athum dingin tunia, thempu a eiponpeh pau, Pa Pastor pa chunga kipa thu kahin sei kit in. Alina dingin tuna toh vaihom pa chunga kipa thu kahin sei in. Chule mun chom chom a ngailutna a kouna um, houlhasa ho, MNC ho, pastor ho, deacon ho chengse chunga jong Jesu min kipa thu kahin sei kit in ahi. Chule mun chom chom a hung insung mite henlang ngailutna jal a um, khosung mi henlang gam chom a hung ho jouse, koimacha tamjo hi chibai kana bol lhon jou pon. Nabonchauva chibai kabol lhon dingin, kaloinu hung dilou, kanon chibai kahot lang dong khom ahi. O, chibai kahin bol ahi. Le, kei thi masa jongleng, kathi chunga kahin nepi, houlim nei jongle, ken kajah talou ding ahi. Kaphatna lang kasetna sei jongle, kajah talou ding ahi. Ama thi masa henlang, ama chunga kei houlim jongle, ama najah talou ding ahi. Hiche a chu tuna hiche Pathen in kum 50 hinna eina peh hon hi, kaloinu hinkho le kei chunga thilpha abol le, Pakai a dinga, kachunga thilpha abol le, ama jal a kakalson theina, Jesu jal a kakhut kalap theina, kipa thu kahin sei ding ahi tuna hi na. 1975 March tarik 14 in kakicheng hon in. 76 hin Pathen a kipon kahin la khom in, Pathen thu kahin sei khompi. Chule kapengthahna pa jong kakouvin tunin ama hi la ahung tapon. Ama khel in pastor khat ahin sol in ama chu kakou mong, ama hin sei tante. 75 kana pengthah in, kapengthah in 76 a Pathen lengam a kana tong hon in. Igamsung u hi KBC henlang mission hijongle, pengthah ding kikham lai tan Pathen thu ana kisei in, atamjo in kilut thei pon. Ilutna mun a jong akichen, houin akikai pon, in khat in akichen thu akisei thon. Pon ana dei, tat mili lo ana kikalso. Hijongle Pathen in kana kalson ho jouse kaloinu jal ahi ti tunin kasei nom, ama jal in Pathen kahin thangvah e. Kei pen adol thu hin sei katin chomcha. Kapu kapa, kanu kapa hi mipha ahiuvin. Mi hongphalte, mi neijoute, Ukhrul gamsunga nei a min ana kithangte ahivangin, Pathen ana hepouvin. Doi le kau ana houvin, thempu ana hin, kapa thempu ana hin, kagolhang a kajinu, kaloinu toh kakichen hon kum 50, kum 5 lhin a Pathen ahou. Khangthah ding gollui dingin jong akal a kahon in, ahinla gollui tamjo hin khu hi khantho hon in. Ama hi Christian insunga ana peng ahi, Pathen a, a upa pastor ahin Pathen natong ahi. Kei vang ka background chu non-Christian ahi. Ahivangin ama toh kakipengthah, kakichen lou masang chu kapengthah in. Ajeh a kasei bang chu kapengthahna pa Deacon Jamkhothang ama hi tun kaithil ma, ama kakou hin ama adammo jeh a lal jeh a hung jou tapon. Ahinla ama toh kahung kichen a kapengthah Pathen lengam a kahin toh ahi, kei hi nu le pa Pathen helou ahi jeh in, i um khandol hi hinkho hi adih pon chomcha kakichen masang thu hin sei kati. Kagolhen lai hin Pathen kahe pon, kana gunda in, ju jong kadon poi, gu jong kagucha pon, chonsetna da phatlouna kanei pouva kakethoh gunda kahi. Mi chu kavet na ivet soh le kavoh jin hitobang hinkho chu kanei ahivangin. Hitobang hinkho kahin nei chu Jesu Christa huhna dihtah kanei a kahung pengthah kahung kichen hon in. Vannoi thil umchan jong kahepon ahi na. Insung chon dan, nun le khan dan, lou toh dan, hinkho iti man ham ti dan kahepoi. Gunda hung kipengthah jeh chun, hung kipengthah le, vannoi a ni kimol chu kidan, Pathen thu akilut chet le, adang imacha umlou, khankho jong ni, makho jong theilou. A Pathen thu kisei le kichai jeng ahi. Nu le pa, pi le pu custom ti ho kahin hepoi. Kaloinu hin, custom ho kapa ana dongin, insung pi le pu ana dongin, nu le pa ana dong, hiti khati kahi ti ana dongin. Kei hin kahepon aman, insung ho atamjon ana he in. Chule ani channa hin, Pathen thu kasei jeng vang chun mi lungchang tong kahin, ka break ken kakimet jou pon, ama eina metpi e, Pathen kathangvah e na. Chule, nu le pa, ju ne sa ne hon jeh chun, i Christian hinkho toh kitoh lou chondan, akibah talou jeh hin, keini hi eichu mol hon in, nu le pa hin, kapa le kanu hi eichu mol hon in, adeh in kapa chu phanan kanu hi akhoh deuvin, kaloinu hi amu nom pon. Ama deitah a adoh a ahi, ahivangin ama mong mong hin ngailutna ana nei pon Pathen hetlou jeh chun. Itobang in dammo nanei jongle, nadammo ti jong seilou. Athohhat dan kaseilou, ahi kaneipi hi na. Tuna kapachat e ti nun sei jong phachom lou ding e. Nao anei hapta khat alhin le chang asuh a tui akikhai jin. Athilong pum chang asuh. Ahung dam on lhakhat tin vang jal khun alum in. Sum le pai nei lou kai pu ka nei ve. Ahivang ka kichen ti kamsang aum poi. Ei nong kisei ngam pon, tuti mo luma Pathen koma kitao pia, ina ti ram ta tuisa kidolsa khel kibol thei pon, lou kikon a kida ni si. Anu le, anu neo hang in, amitlhi ahung lu hon in, aju neo ahung lhem hon in. Pathen he te ji vin, amitlhi alu hon in, atao pia adalhan. Hipa chun, alo niam thei lou pa chun, ka ga chen forest a hin. Sum nikho tha cheng nga nga hin, 24 ka ga lai. 24 ka ga lan, 25 ka ga lan thang nga dingin, phai a ka pui. Go chu chip chamin, ka chi hon lai jong in, akel sung lou pon, ka da da hi ba ka tu sen ken akong ka tu in. Tulai a mi atam a chulai chu mi um lou ding so khat le ni beh um e 76 kum e. Chuchun Lamphel toh ka gari parking a pat ka che hon chu bom khat ka che hon le. Pangal dik store in toh in ko hon in. Ibungo, ibungo. Lerem ko tin. Tamo sin pai de ko ibara pi bang amo ka ti le. Ngai ko, ngai ko ti mo. Bungo. Nang a sai di jing a pat eina jing bang am dem na kun na tung tal la pani ko ibungo. Eina nang na dei na nau jing bang am de gari de ka kha lo ei Lamphel pa ba free de pu bi ga hai ba de ti. Yam nungai jar da nang di so de thara pani ko ka ti. I hung tha hon. Doctor ka lhun chu doctor pa in. Nang nipa na tra iti, i koi. Nupa ni ni nupi na ti ni ka ti. Utu ni nang nupi si lai na si ka to bang batam nang doctor pu nang thaboi pan drai ti su. Ka ni na hin jong le sin thum le te ka, ka ding no nipa na sin thum le te. Ai sum nei le chama het lou su na. Khoi ta han ven lou kap 30 free nan pi. Ka mani chi kap som chu je Pathen a jan na be Pathen ka thang ve na. Chang khat cha sei poi, na nu na pa ni jan poi na. Na ni jan poi ti chang khat cha sei poi ka kipai. Ka thil a tampi a thoi jong le, chang khat cha ni sung a lut poi. Ka kom ni khat cha, ka genthei di poi. Ka ngaito le, loupi ka san, kidang ka san. Pathen thu ka sei lai jong Kolgam a ka che, ka thil a tampi ka thoi. Ka lhut a ni o tampi um he. Loi te hung in, sana hi pouvin, lakh a lakh hi jat bel he ti chu. Apun in ka kigong ta he, lha khat lha ni a siu chu. Burma gam sunga chun ka lupna mun a, Churachandpur a building ka sa ta chu. Jeep jong ka nei ta na chu, a kal kithei lou chu, Mahindra jeep sang pen. Beilhop hapna dollar sa ba ti chu lhepna ka hung lai chu. Sana na po ding lakh jan men hen po lang. Na phai hen jo lang sum a sum pi nan po ding ti chu lhepna hung um in. In ka hung lhun in ka loinu koma. Mi hi tabang se ka ti le. Pathen o he poi, Satan o he ti Pathen thangvah man na. Numei khat hi banga kigenthei a, hin la jeng tang number 4 kani kanja hilou, ati jeng di. Pathen o he poi, Satan o he Pathen le ngam na na toh la, Satan na lhem a hung pang hi, i Pathen a hi poi ti pa chun. Hallelujah, Pathen ka thangvah hen na. Ka lhuhna kona ei dinsah, Pathen ei pe pa, jipha Pathen ei pe a vel. Ama chu kipa thu ka sei ama jal Pathen ka hon thangvah. Gentheina tampi ka thoh khom ane, ka thoh ane. Pathen lenggam natoh ding ahi. Miten, Paolam te nupa ma, mi chonse te thoh nang ti mai thei. Chapa pasal ni ka nei, pasal nga ka nei in, guma pe ve khat kum 5 na thi in. Ni hi, vui lou a mang ahi. Mi la seidoh ngai po. Divan dem ne hon het sen in. Ama hi keini camp bolna Ngoiphai a pengthah in divan dem ne. Hiche chu la hung hi lai, in neo cha ka chen a hun. Evangelist pu Satan in suhmang din a gong a ka tao lai. Target a bol e, dil sun min hi longa, Daniel bang tao din, ati chu. Ka thu an kilom pon e na, Pathen lenggam natong ding in. Chom chom a tampi kan thei kan thu, hi jong le. Hiche jouse hi, ka loinu jal hi. Hi chu ama hi, Pathen thusei a ka che kon jong le, mi pasal hol ka hol poi, ama nei taopi lou, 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 lim lou ka kingaito ji. Ajo a la sa, chapa pasal nga la, aneo pen pa la sapa, api ni ding hon. Jatpi khu ka kap ahi. Mi ni khat ni ni kap je ma hi. Jingkah pung 6 bale, keima che ro ding ka hi ta. Akap khu ba ken, i ka ti ram. Program ka cancel ni tam ka ti la, tulai banga phone mai ahi poi. Cancel hin chin, Pathen in ei pi nante tin. Ka lungchung a khut anga tao kom kom sun, ei tao ding ka chin. Lolhing tan Pathen kem ku se an lolhing se, Pathen ka thangvah na. Nisat pena ka sa tin ahi. Ka sin nisat pena thingphung lima ka lima pa ahi. Lhagao hinkho a tun chan ei to sa ei taopi jing. Ka kipah lheh jing na ama chunga. Athi, ama thi masan se la ja lou tunai ka sei na. Hichun ama chunga avel in kipa thu kahin sei kit, kakipah lheh e. Ama jal a tuna kalsong a, ama jal a tuna hi Pathen thu kasei thei a, ama jal a min evangelist ta, ama jal a pastor ordain kachan hi, avel in Pathen kahin thangvah kit e na. Hichun tuni chipha Pathen in eipeh hi kakipah lheh jeng ahi. Kache lou kakalsong le pasal nga hi khatcha kaphasah a kapoh kha lou hi. Ajeh chu hapta khat na kamlou jeh jeh chun. Ama le boncha hi chang se hi, neocha cha hi, khong vang neocha cha kasem kachate, tuna lhagao hinkho a, mi lah a pah roh jou lou vangin, aneo lai uva hi, mitlhi longa Pathen avahchoi. Chule anu hi Pathen lasa hi, aman lasa ken thu kasei ji hi. Ahin, chate hon khat le ni in, an jom uvin. Ama cassette va bol poi, Pathen kathangvah, anu nung hi jui a, lasa thei uvin na. Hichun, tuni chate ho hi a hi ken khatcha kaphasah a kapui lou, abana hi, pasal nga ho hi, houin a atou khompi a. Khatcha chat lou lou ba lasa sa hinkho ma lou ve. Hichan kahin pui hin, chule insung chonna nun le khan jong kahepon. Lou hiti bol ding, na hiti toh ding, thing hiti bol ding, hiche bol ding ti ho hi, khatcha kakikum lou, aneo pen a tuni chan hi, sangkhol lou kakichoh lou hi. Ajeh chu kachoh le kei hin. Ahoi lou kachoh kha nang hin. Amen lai lai. Jing lung a sei ding nachoh atin. An dol pen chan kasei jachat mo gei a ama eichohpi. Ajeh chu ipi ham tile. Puma kakingai le kanu va kanei jing. Kakipum ngai le. Ipi ham tile. Kagon lhan lai kachavai in. Kahung pengthah le Pathen thu kasei le, imacha dang um thei talou chu, geldoh thei, imacha umlou. Aman abona tuni chan gei hin tosot hi. Hichun tuni hin, aman in tosotna thu le, ama in, hin puina thu hi, kaga sei hen lang. Achaina dingin, kipa um kasah khat chu ahiuvin, achaina kaga seidoh nom hi. Gopi chapa pasal gup lah hin, pasal thum ahin khopi, pasal thum le numei khat aum in. Amaho li le katunu ahung kihouto uvin. Nu le pa kum 50 lhinna Pathen hin nahin puidoh hon hi. Iti dan a mo um thei ding ham, taona sesa kichai ponte ati. Ajouvin chapa in ahin sei bang chun. Sum le pai ahin hol khom uvin, ahin toh khom uvin. Neh le chah sang le mi man le pi bona thil jouse, amaho kikum a keini hi, chang khat cha jao talou kahi. Amin a dingdoh mai mai ding ka, agon jeh uvin. Chate pasal thum le numei khat le katunu, senu chunga, amaho jouse chunga kipa thu kasei. Amaho jal a tuna kadindoh thei a. Amaho jal a hilai mipi hung kikhom a, mipi ho lah a thu kasei thei jal in. Amaho chu kipa thu kasei, amaho jal in Pathen kahin thangvah e. Hitoh lhon chun keini jong hinkho ichan kahin hon e kithei pon. Kachate Pathen phatthei boh leng. Anu le pa sang hinkho sao jo mang hen lang. Chule kamoute jong, atepiu sang hinkho mang jo hen, sao jo hen lang. Chule kachanu jinei le katunu jinei teni jong. Amani jong, anu le api hinkho sanga sao jo hinkho mang lang. Katute changse jong, Pathen phatthei boh lang. Tunin kachate hi mi lah a, simdoh thei um thei jo le, katute khang le, kamin hung kiphatthei le, katute Pathen phatthei boh ti chu, achaina kaga seidoh nom ahi. Kakipah e hichan chu tuna kasei le ta hen. Amasatah in, hitobang phat pha le hun pha, ginchat umlou. Hinkhoa jong igel le kachan dinga kilom lou, eichansah Pathen kathangvah in. Chule, amin cheh in kipha jou hijongle Sipijang langa um ahin, Songphal langa um ahin, Gangpijang ahin, Saikul ahin, Nongkah ahin, Kholmol ahin, hoilai lai hijongle, lekha mu ho jouse le kouna oja ho jouse nahung jeh uvin, nangho jal in Pathen kathangvah ahi. Thu hi tamtah sei ding aumin, hinkho thusim hi isut le koiham asut jou dinga. Gentheina jong kisei chim jou pontin, nopsahna jong kisei chim jou lou ding ahi. Tuni hin kadindoh kon hin Pathen in ipi a eidonbut ham kakigel laiyin. Tuni hin nagentheina thusim sut dinga kin nang kadinsah nahi eiti poi. Pathen in nakipana joh, keima neithangvah nati joh jeh in Pathen kathangvah nahi. Amasatah in hitobang kin gon eigonpeh a. Cha pasal thum kanei jin, mou thum kanei jin. Kamoute ho thum jong thanom tah in pan alauvin amaho ucha cheng jong. Kachapa thum ho jong kilungto tah a hitobanga anu le apa hinkho ngailutna anei uva, eisisah u hi kangaito le. Minu jouse, mipa jouse achang jou poi, amaho jal Pathen in phatthei boh hen lang. Tuin, hinkho hi sei ding kiti le tamtah sei ding hi kasei ma bangin, phat chesa ho, genthei hahsatna ho chu sei ding hile, hoiya tunia kasut jou ding ham. Hijongle, Hiche insung hi mitlhi long puma kana chuloh e kati nom in ahi. Tamtah vang sei ponge, mitlhi puma buchi kana tu a, tunia hitobang hi Pathen in nikhat teng le nachate aum cheng cheng in nahin tun ding ding mipi lah a kaphatna nei thangvah e ti hi. Hiche o chang hi kalungthim a ana kilang jingin. Kagenthei ni jongle, thohhah nin, thohhah nin eikiti vangin. Numei insunga, jinei a, agenthei teng le, kile kiti hi, kin tuni chan a hi, koima ka support lou lai hi. Ajeh chu numei hung jam jam hi kei kalungset pon hi, thengtah sei ding. Amavang mi chan ho, ikichenpi a le, lungset tah a chenpi dinga Pathen eipe ti hi, mi jousen hethem hen lang. Ajeh chu kandoina hi, kamoute kangailutna thu kasei nom ahi. Kamoute ho jong hin, kin jong kangailut nom hon jong tuni chan gei in koima kanu, kani hiti khati ti a, eisei pon nang kaja kha pon. Agangpa joh joh hi alung aphingin, ama joh joh hi aphoh jiuvin, kei joh joh hi eijol nem jiuvin. Kalhaset ni jongle amahon eilhamon uvin. Chanu le mou kiuva ma kani, kamoute ho chunga kipa thu kahin sei le hi. Kahinkho thusim sei ding hilang kakana ding tamtah aumin kalhilonna ding jong sumil theilou kalungthim a. Muchi banga ton sau sau a tamtah um hi. Ahivanga hiche sei ding chun Pathen in eiphal pon ahi. Ajeh chu kei jong sei ding kanom pon, jo kanei pon phat phat sei tan. Tuni chate moute ho chunga kipa thu kahin sei jou tan, kanei po toh kikah themkhat sei kati a chunga kakipana. Kakipana jong sei ding hilang, tamtah kasei ding aum, kagenthei jong sei ding hilang tamtah aum e. Ahivangin ama hi humpipa tobangin kagel in ahi. Ipi jeh ham tile, lim neocha ahivangin, pasal mong mong in ahi kanei po hi. Alungchang hi achate jong mitso ding, aji jong genthei sah lou ding. Bol bol hi jo teitei ding. Ti khat hi, dinmun khat hi, atuh jing kei in. Lhahsam ti anei pon. Pon jong apon thona, tha jong ahah nin. Alim vet le sun le mel aput vangin, tahsa le lhagao a kingaina le. Kasongpi tobanga kana gel ahi ama hi. Tuni chan gei in taona jong kapha tapoi. Aman kin, aman eitun sang ahi, ati ma bangin, tulangin, kei jong na veisetna tamtah kapoh phat nin. Ka kidney lang khat jong kiladoh tan, tua song ladoh dinga kache le, eikiphal lou hi. Ajole, kaboi ding ngam ham mihem lunggel chun. Kache a, Nagaland gam kachan a kache a, veini kang kilungle a kaboina hi. Pathen in na program kakoipi pa hi mang ta din eiti hidam ti ho jong kakigel a hin. Hijeh hin, Jimmy hin, kachapa din pen pan hin, hung kiladoh in lang nom ta iman u le pha dia. Pathen program, kalungthim in Pathen program hilou hinte tin kagel e. Taona maicham phung khat kanei hon in. Houin lang kakelson jou hon lou phat nin. Maicham phung a, jingkah le, lal, lal hi jong lang kajon teitei in katao teitei in. Thu le la gamsung hihen lang insunga boina hi jong le, katoh teng le. Maicham phung a bel in. Tuni chan geiya thengtah a. Kanei pu taodoh jahna tao ding hi pasal khat dingin kagel e. Ama chunga Jesu min kipa thu kasei nahi. Hibanga taona, ogin ginga. Mihem hina leilama kavet ji teng le losam kakisa in. Kachate khat chang mi doh lou ti ho bang kagel ji ne le. Hichu chu lei mihem lunggel ahin, Pathen in. Nakipeu le, nalosap diu ham ta kapeh lou nave ti tabang jong, kei le kei kalkhao lungthim hi, kakikhol ji in, hicho jong hi, leilam hi jin gel lou thei ahipoi. Mo lhaset set thei jong ahipoi, Pathen toh kikah hi, hoitah a isuhna, ichanga imna, ilupna jong le, igel toh chan ahile. Tuni chan a, nanei pu toh damna kapeh a, tuni chan geiya, lupna khat a nalup khom hon a, nagenthei nahesoh hon nakivetto hon jong hi, loupi hilou ham ti ho. Kei le kei hi lhagao hinkho in kihoupi tabang nei tabang hon kam jin, kakilhem nung nung jin ahi. Ahin tuni a hi, Lamka langa insung mite ho ajao theilou jeh hin, katu kacha tamtah aumin, hicho loi jao theilou jeh hin, losam vang kakisa them in hijongle. Phat le hun in eitoh talou phat uva hi, kihiti ahitai, leiset chung hi. Ahiti ding mong hi, ajo teng le, Pakai kom ilhun teng le, hiche sanga hi, kikhen gamlhatna jong hung um kit mai thei nalai ahi ti hi. Kageldoh jin, lhagao hinkho in kei le kei kakilungmon jin ahi. Nenem ahin, Kikim ahin, Hoinu hung uvin lang, khatvei kahoulim kichaina hin, camera kikah um te. Kamoute ho thum toh lim hung kilah uvin lang, keima houlim chaina dingin. Chun camera hoitah in kap in lang. Kei jong tunung tuban teng jongle, hinkho hi iti chan ahi, akihet da lou jeh hin, natna po kai jeh hin, kisun lel na jong kanei in, tuni moute ho toh kadin khom a, Kakipa khom u hi, kei dinga kakin jong achaina jong himai thei ahi, Pathen in damna eipeh le. Hichan chu hitante, kei phat hi seisei lang chule, leilam thu kaseidoh le, kei dinga kahinkho kipah lou ding hijeh in, jua kasei ma bangin hitobang kin loupi tah eigonpeh Hatchungnung Pathen akhatna hihen lang, anina kachate, kamoute, katute chunga kipa thu kasei, hichan chu hitante. Kipa, chanu Ngaikim chu hi amam. Oipu Paolam chule Oipi Ngaiphal dinga atunu Thangneo chanu ahi ama hi. Pathen loupina dingin thangvahna maicham te kan sa. Thangvahna maicham kahin sem e Pakai. Kalunga kadei chan nangman neipeh jing. Huchim louva toh ding neipeh jing a. Sunggil gil le lhasam a neikoi lou jeh in, kahatna Pakai, kahin thangvah e. Thangvahna maicham kahin sem e Pakai. Kalunga kadei chan nangman neipeh jing. Huchim louva toh ding neipeh jing a. Sunggil gil le lhasam Amasapen in tuni hitabang phat pha le phat hoi damna eipeh uva Pathen thangvah in um hen lang. Tuni kani le kagang ahung kichen hon a pat a 50 years lhinna anniversary ho. Kalung uva kana gel lai un jong tunia phat le nikho ani den tah eipui lhung uva, Pathen ahi jeh in, amasapen in avel in Pathen thangvahna kahin pe kit in, tu jingkah chu gol le dai jong ahung khat le kalungthim u chu anoh phah lha jeng in, keima hi, i u te ho ana um talou jeh a chu alou thei lou, ei chunga hung lha ahin. Hitia kin ho a jong kiding doh kha lou ahin, kalungthim chu anoh phah lha jeng in, hijongle tunia, tuni chan geiya kani le kagang hi maicham ti ho kahin loidoh masangin ken jong, kipa thu chang khat chang ni kahin sei nom in, ka u te ho, ka nao te hon jong ahin sei jou kei uvin. Kei teni hi ka ma jinei jeh hin atheng pat a, ka in a ka um kum sanga hin, ka jineina a ka um kum hi ka sim le tam jo in. Hijongle chapang cha ani kijinei hijongle kani in ima jouse, i chondan khandan hen lang ipi hijongle imang manga ji kinei ahin. Na hiti diu, na khati diu, eina ti uvin ban neicha in ka chonna di ho eina hil uvin. Mi koma imacha thil jong na thum lou diu, hiti ti hon jong ka bol thei sun u kahin bol u ahin. Ama teni jong alungkim louna hon ana um kha jongle ei ngaidam hon uvin tin, tunia hi ka nao te ho, ka u te ho jouse thakhel a amani hi tuni 50 years imu bang uva hi abana Diamond Jubilee jong um nalai in, Pathen in damna apeh hon a aban bana hiche sanga hoi jo le pha jo a, abana jong damtheina hung chan a, adia kani jong tuni hiche maicham hi adehset a ama hi tua hi athin kha a hi song um kit ahin. Asong jong hi doctor pa hin alen lheh tai. Ahithei jeh a December lha sunga chu kiatdoh in ana ti jeh a chun keiho hin ipi pi le kum hi kichai phot ham kati un, January lha sunga hi Kohima hi ni vei ka ga phah u le tension anei jeh jong chu hi diham a sugar hi asang sang jeng in. Tua, masapen a kani a dinga kahin ngaichat dehset chu hiche asong ho hi boi lou hela mabana jong operation ti hung lolhing tah kichaina dingin jong tuni ahung kikhom. Pi le pu, nu le pa ahin, hou lamkai ho jouse ahin, ahung kikhom jouse loi le pai ho ahin, hitina dinga jong adehset in taona nei manpi uvin ti chu acha amou te ho in kahin ngaichat u ahin, mabana jong amani tuni kum 50 lhinna kipah tah a damsel a eimusah u thangvahna maicham toh mabana jong adamthei aphatthei honna dinga, amounu keima in maicham kahin sem. Kei phat chu hichan chu tante, kakipah e. Nu Hatneinem a kona ani le agang Pathen phattheiboh chan honna dinga maicham ahin koi toh lhonin, tuni nikhoa keng le kanga ngailut jal a kouna cheng ho, ken jong maicham som khat cha jongle kakoi nom e ti um kha ding ahile tia chu phat kahin hong ahin, thempupa hung din nom masangin. Koi tabang maicham koi be nom um uva ahile, phat kahin hong in. Tuni nikho Pathen phatna jalin, chulai insunga kaloipa Pakai lhachapu, Pu Paolam le aneipi a kona Pathen changgop achan honna, ahung kichen honna a pat a kum 50 Jubilee chan geiya Pathen mapuina ahung chan honna, Pathen in lolhinna ahin peh honna, hitobang program te ho hi mang thei dinga i um thei tah jiuvin, phat pha chule damna eipeh uva, hatchungnung Pathen chu amasapen tah in thangvahna eipeh uvin ahi. Chule tuna hiche loipa kum 50 lhinna kichen lhon kipapi dinga hung kalsong ho jouse Jesu jalin sahlut tah in, ken jong nabonchauva chunga kipa thu seina le salam kahin pe uvin ahi. Tuni nikho hi kagel lai le, minu mipa khat hina dinga lolhinna sangpen tah Pathen phattheibohna achan lhon hi kipapi um kasa mama jingin, lolhing kasa mama jingin, hijeh hin amani jalin jong Pathen thangvahna kahin pe kit in, amani jong Pathen in damsotna, hinsotna pe lhon hen ti chu kahin seinom ahi. Chule tuni nikho a chate hon nu le pa adopsang dan u, nu le pa angailut dan u, athilbol u le atohgon ho hi mihem keuvin pha akisah ahipon, Pathen in jong pha asah ding. Mihem keu ikipapi u ahipon, Pathen in jong akipapi ding katahsan in, chate ho jouse le moute ho jouse jalin jong Pa Pathen kathangvah kit in ahi. Minu khat in thusim khat ana seijin, ina hetsau jong himai thei jin tin, Pathen loupina dingin ana seidoh utin. Insunga minu khat hin atehset nu hin achate hi atute koukhom in, Boi, hung tadiuvin, keiman thusim khat naseipeh vinge, atin. Ahung abon uva ahin koukhom phat in, ngaijuvin, keiman nangho dinga kipana tah khat naseipeh vinge, atin. Chuchu ipi ham tile, nanu hi nikhat tile kahung thi ding ahin, kahung thi tengle kalong chunga hin pahcha avui avui jin hin koi jongleu chun ken kahet lou ding tai. Thu jong kasei thei talou ding, kalung vang um ding. Kamel namu niu achai ni hiding ahin, hijeh chun ken la kipa thu kasei talou ding jeh in kadam pen hin, pahvui nei opeh vo, atin, achate chu ahil in ahi. Kadam pen in pahvui nei opeh uvin ati pa hi, apahvui chu seina ahipon, achaten angailutna ding le achaten alungset uva, adam sunga akipasah diu chu tekahna asei ahi. Tunin minu mipa konkhat chu ichate jalin ikap, ikap, ikap un. Ichaten jong anu apa support jou talou. Chaten jong nu le pa hinkho sot ding jong kigel pha talou. Ahivanga tunia chate hon, hichan geiya moute hon, nu le pa akhohsah nau hi, tuni hin amahon abol phat nau, atoh phat nau hi, Galatia lekhabu in asei ma bangin, thilpha bolna a chimtih neilouvin um uhite, ilhadah louva le phatcha tohga isan diu ati pa khu, tunin hiche insunga chate ho le moute ho chunga Pathen in jong phattheiboh hen ti chu kahin seinom kit ahi. Tuni hin kei jong kakipah lheh jengin, kei jong geitah a jinei kahin, kajineina hi kum 30 val bep ahin, kum 25 chu man ding kati le kei jong hiti jong hitobang thil hi kasodoh jou pon ahi. Tunia oipi le oipu in hitobang thil ho hi Pathen jal a atup lhon pa chu Pathen in jong ahet, ajeh chu amani hi Pakai lhachan a tong dinga, hiche ahung kichen lhon a pat a tuni chan geiya hi gim le da hin thoh a, Jesu mina thingpel ahin put lhon a, hiche thingpel a chu thoh hahsatna jouse kigom a thingpel ahin put lhon ahin. Hijeh chun tunin kaloinu le kaloipa amani jong katilkhou nom chu, hiche thingpel thoh hahsatna, ahilou le thoh hatna thingpel Jesu mina naput lhon hi, Pathen in thi chan geiyin, nalaicha chan gei lhon in ngalouvin naputsah jing lhon in ti chu kasuhhatna nom jeh a kahin sei ahi. Pathen in phatthei naboh lhon hen lang. Hiche tukah lah a kum 50 sunga ichan geiya genthei ahin thoh lhon ding ham, ichan geiya boina ahin toh lhon ding ham, lhepna ajat ajat hi ahin toh lhon ding ahin. Bible in, nitina kachunga kai jing chonsetna ho hi ati pa hi vetna le, nitina kai jing mihem a dinga, gal le tol, Satan gal, leiset gal, insung gal, mihem gal tamtah an thoh galkai hon a. Tuna hi hiche lolhinna, kum 50 lhinna, Jubilee loupi tah aman thei hon hi, Pathen in kidang tah in, kaloinu le kaloipa chunga hin, aloupina aphongdoh in, akitahna aphongdoh in, amani jal in Pathen hi i loupi sah uvin ahi. Hijeh jong Pathen thangvah um hen. Jubilee kiti hi mi tamtah in amu nom in, ahinlah konkhat chun khankhat na chu khatvei amu thei nan, ani chen veina Jubilee vang hi akum tam mai jeh in, minu mipa koiman amu jou lou tamtah um in ahi. Tuna, oipu le oipin jong kum 50 Jubilee hi damsel a atu achate toh amu thei hon ahin, ahung lhung kit ding kum 70 le kum 75 ahilou le hiti ho Jubilee ho jong hi Pathen in kidang tah a phatthei aboh hon a, amu hon jong le Pathen thu ahitan. Amu jong le tuni a hitobang Jubilee abol hon hi, ama dinga, amani dinga aloupi ni hon, Jesu jal a Pathen lungsetna loupina achan hon chu tunia hi ahung kikhom jousen, amani jal a hi Pathen loupina imudoh uva, Pathen thangvahna ipeu ahi ti chu kahin seidoh nom kit ahi. Tuni a program chu akitah lou jeh in, kidang jeh a, athuchang kijih hi kana hepon, hijongle tuchun ahung kisimdoh tan, hijongle hiche bang chet chun hin seidoh hijongle, kaseidoh jongle pha, kaseidoh hijongle eina hethem uvin lang. Tunia Bible chang text a iman diu chun, Thempu Dan, Leviticus, bung 25, chang 8 na pat a chang 12 chu Pathen loupina dingin simdoh kate. Nangman kum khat sunga hapta sagi nasimdoh jiji a, hitia chu hapta sagi mun sagi vei nasimdoh a, ahi tengle abon bona kum 49 lhing ding ahitai. Chujou tengle nangman lha sagi lhinna, chuche lha nikho ni 12 le sumkon namut ding, namut ging ding, thong Jeju a nalhah ding ahi. Hitia chu kithoidam nikho a chu nanghon nagamsung u thong soh a sumkon namut ging uva, athon sohsah ding u ahi. Chule kum 50 lhin kum chu kum theng ahi ti nanghon naphondoh uva, agamsung uva, agamsunga chengte jousen henga lhatdamna, chamlhatna naphondoh peh soh kei diu ahi. Hiche kum hi nangho dinga Jubilee kum hiding, mihem in athilkeu cheh chu akinungmu soh kei a, mihem jeng jong ama ama in cheh a kile soh kei diu ahije. Hitia hi, hiche kum 50 lhin kum chu nangho dinga Jubilee kum hiding. Hiche kum a chu nanghon muchi jong natu lou diu, ama chamchama hung kehdoh changham jong chu na-at lou dingu. Chujongle nalengpi thei, nalengpi leilho ngim lou lai hung kehdoh, hung gadoh, aga jouse jong chu nalo lou dingu ahi. Ijeh inem itile Jubilee kum hi kum theng ahi ti nangho dinga atheng ahije, hijeh a chu nanghon agamsunga umsa chu bou naneh dingu ahi. Pathen in athutheng isimdoh nau bonchauva dingin phatthei boh piu hen lang. Jubilee umdan chu tunin alhingset in kisei hijongle, Leviticus thempu dan bung 25 a pat a 27 chu sim leu hen, Jubilee um ding dan, Jubilee ahung um a, Israel chate chunga Pathen kipana le Pathen lunghanna, Pathen phattheibohna le Pathen gaosapna um sohkei ahi. Hichea chu Pathen miten Pathen lunglhaina abol teng uleh ichan geiya Pathen in achung uva phatthei aboh a, chuteng le Pathen thu ngailou teng uleh Pathen in ichan geiya Israel te chu engbolna le gaosapna apeh ham ti pa chu imu sohkei diu ahi. Hijeh chun tunia, hilaiya kitah, kakeng, kachon nal tai kati jongle, tia kagel teng le, O Pakai, nalungset long louvin neiphong ding ji e, angai lheh jengin, Pathen thangvah in um hen lang. Mihem hinkho a dinga ihung penna a pat a ithi chan geiya hi Bible in, mihem numei sunga hung peng chu gentheina dimset ahi, atin ahi. Pathen natong hihen lang, Pathen natong lou hijongle, ihinkho sunga hin gentheina tamtah toh, meipi le gopi bangin ihin thoh uvin, ihin khang uvin. Hichea athoh hat sese chun jona anei uvin, athoh hat lou sese chun minsetna le ahiloule jachatna ahiloule thina atoh uvin ahi. Israel chate jong chun Pakai thupeh anin uva, athu ajui uva, thoh hat tah a lam ajot teng uleh, alhunna diu mun chu alhung thei uvin ahi. Hia chu mihem khat in Pathen thupeh nit louva, Pathen thupeh apalkeh teng le, alhunna ding mun jong lhung jou louva, lamkima thiden tamtah aumin ahi. Tunin, hiche laiya program ibol u hi, Pathen thu jal a lolhinna ahi. Kiselhuhna thei tamtah oipi le oipu a dinga ana um ding ahi. Ahinla hiche ho jouse amanin ahin thoh galkai hon a, mitlhi puma muchi ahin tu hon a, mutlhi puma vaikon hon a, mitlhi puma athingpel akiput hon a, genthei tah a hinkho ahin man hon a, athoh hat hon jeh in, tunin Pathen in amani a konin lolhinna eimusah tauvin, ijeh jong avelin Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Alim aneo vanga pick le ba chu champra ti chu ama ahi. Hia chu loi e sanga ai e khu namse ahi na. Hia chu ama hi ai e tabang ahi. Namse le na hi ati abol jouse hi kajo tei ding ahi tia guttana kipeichang mi ahin. Hia chu keihon jong athilbol ana toh ho hi alam jong kaphah jou lou ahi. Pathen jal a na. Pathen jal a chu tuna hi amani chunga hi kipa thu sei sei jing ding ahi. Kipa thu sei ding nikho ahi tuni hi. Hia chu mihem in amani jong alhinlelna lhahsam in um ding ahi. Ahinla tuna hi amani hi hiche ho jouse chu Pakai jal a suhbei a um a. Amani jal a tuna hi Pathen a kona thilpha abol u hon hi Pathen angsunga seiphatna ipeh uva, pachatna ipeh uva. Amani dinga seiphatna le pachatna kiti hi, amani ding keu seh louvin, mihem a dinga seiphatna le pachatna kiti hinkho sotna ahin, seiphatna le pachatna kiti hi lolhinna ahin. Mihem kiti chu ikiseiset nai le, ihinkho jong chom, ilunggel jong kipah thei lou ahi. Hia chu seiset sanga pachat ding. Ahilouleh, alalna, apatna mai le kithopi jo ding kiti chu Pathen lunglam ahi. Tunin, amani hin, keihon kakithopi jou pouvin, amani jong in thilpha tamtah abol doh lhonin, ngailut camp jong tamtah sum apodoh lhonin, ijat ham, igamsung uva hin camp abol lhonin. Hiti ho jeh a hi Pathen in damna apeh lhon a, lolhinna apeh lhon a, tuna hitobang Jubilee kiti, chamlhat nikho, kichol nikho, ahilouleh, na itoh jongle, hiche nikho hi, agancha hen lang, kholgam mi jongle, koimachan na atoh louva, kichol nikho ahin, kipa nikho ahi ti, amanin amu thei jal in, Pa Pathen avel in thangvahna kahin pe kit in ahi. Tuni a, phat chomcha, amani lolhinna a program imanna te ho hi, akeng hon achot nau teng jongle, aphong ding dingin Pakai hung pang kit hen lang. Chuteng le alhahsam hon teng le ahatsah dingin Pakai hung pang kit hen lang. alunggel hon angaito na hon jouse, Pakai cross aputna hon hi, lhanmol chan geiyin Pathen in mapui hon hen lang phattheiboh hon tahen ti chu kan sei nom ahi. Hiti jeh chun tun, hilai muna maicham sim te la khat sao tin na. Achaina tin na. Ode, nang. Na. Alo, tao na chu. Tao na bou na. Hiche taopina hi, keiman kan gon ding hiche chu program kichai lou lai ahin na. Keima phat chai ding a chu. Hiche chu tuhin, oipi le oipu, amani alolhinna a, Pathen henga taona hi iman lou talou na ole. Hichu iman ding tah jeh uvin, amasapen in, houbung sunga ngapdet chang, ordain ho. Chuteng le, keng le kanga hung kalsong, Jesu jal a sun um tah, pastor ho, evangelist ho um jongle, ilanga hin hung go utin, taona chu inei soh kei uva, keiman taochaina chu Pathen koma amen kan pe ding ahi. Chu keima phatchai ding ahi. Hichu oipi le oipu chain hung ding hon intin, tun ngapdet chang, ordain ho ahin, pastor ho ahin, ahung kalsong, sun um tah tah lamkai ho, lungset tah in langa hin hung uvin lang, tuna Pakai lhachapa le Pakai lhachanu taopi utin, mipin jong taopi utin na, taopi utin, keihon jong hung taoving kating, taochaina chu keiman maicham thengsuh toh goma, amen kan lah ding ahi. Keima phat chu chan chu hin tin, mihem hina a bolkhel, ahilouleh hetkhel ana um jongle Pathen min in kingaidam ute. Kipa umin, tuni kho kanupa pa le kanupa nu hin, ken hepu hepi kati. Kapu le kapi. Amani akichen lhon ni, akhut kihen lhon nikho a pat a, tuni hi kum 50 lhinna. Sap pao kisei le Golden Jubilee. Tuni khoa Pathen phattheiboh jal a couple life, nupa hinkho, kum 50 damsel a aman lhon na, hitabang program kum 50 lhinna Jubilee program hi mang thei a um ta jeh un, amasan Pathen kahin thangvah e. Hiche program a dinga thempu a eipanpi u Pu Seipao Lupheng, Pastor, Thangkanphai Baptist Church, tin lang kikhom, Reverend, Ordained Pastor, ho lamkai ho jouse hin, chule mun dang dang kho chom chom a hung, nute pate ho hin, khosung, khobung mite ho hin, hitabang Pathen vahchoina nikho a hung pan thei cheh uva, kapu le kapi Pathen phatthei abohna kum 50 couple life aman nau kipah khom dinga, tao khompi ding hung ho jouse naboncha chunga kipa thu kahin sei ahi. Hitalhon in tuni khoa hi Pathen in phatthei abohna lhon, count your blessing kiti. Pathen phattheibohna ho aban ban a isim uva, kum 50 isim lou ahi. Kum 50 chu mo hi ahipoi. Theina vai man vai poi. 50 years Pathen in blessing apeh dau chu tuna iman u hi seinom e. Atheng tah hin, kapu le kapi hi 1975 a kicheng lhon ahi. Ama ana pengthah sa ahitai. 76 a pat a ama hi Pathen lenggam a dinga vahdoh ahitai. Ijeh a sei chu ahi. Ahile ahinkho atamjo hi Pathen ani lhon a, Pathen lenggam a dinga ahin man lhon ahi. Ochat umtah ahi lhon e, pachat umtah ahi lhon e. Akichen lhon ahin kapupa kum ijat ahi tatem. Anem pen a chu 20 years. 50, tuni 60, 70. 20 na val a le, ijat dem 75 lhing le. Chuchu hin ahinla, hinkho tamjo hi Pathen natohna, kapi le kapu hin, anupa lhon a aman lhon ahin, kipapi um lheh lhon in, ochat um lheh lhon e ti hi kasei nom ahi. Mi tamtah in 50 years kichenna anniversary hi aman nom ding ahin, amang jou lou um e. Mang dinga gel lou jong um e. Aman nom a, alangkhat um lou jeh a, aman thei talou jong um e. Ahile tuni khoa Pathen blessing achan lhon a, kimkei cha, tamsel cha, kichen lhon a pat a, kum 50 lhinna Golden Jubilee mang thei um a, Pathen thangvahna program te ho iman thei ho hi Pathen thangvah lou thei poi. Hichun, Pathen avel in thangvah cheh kit u te. Kei a hi ahile 1970 kahin. 1970 kahin, 2020 a chu 50th anniversary kaman e. Kei hi. Tu ahile 54. Kaji nei nei 54 lhing ahitai. Kei jong Pathen in eilungset in tuni chan gei in anu jong adam in 54 gei hi kadam lhon nalai ti kahin seidoh nom e kei tu jong. Chuche hin, kapi le kapu hi, athusim kaja hin, holanga Bungpi area langa jong ana cheng lhon ti kaja. Kit le Churachandpur a last langa cheng lhon. Iti le iti ti chu hilai a, atupa pa khu Thangkanphai hung cheng lhun jeng ham he, iti hung cheng ham jong kahet lou hi. Hin, Pathen phatsah hin tu. Ahung cheng in, anom lheh jeng in. Ama chu khosung a um a jong, houbung ho sponsor a jong, ama Pathen lenggam a dinga na ana tong in. Tuni chan gei hin, ama jong Pathen lenggam a dinga natong ahi thei jeng in ahile, achunga kipa thu kahin sei. Hichun Pathen in phatthei boh lhon hen lang, Pathen phatthei aboh, ijon imu. Achate ho jouse jong hi man thei cheh ahi. La man thei, la sa them cheh ahi. Aphel cheh ahi, ima jouse a kimang thei ti jong hi. Pathen, achate jong Pathen phatthei boh ahi. Hichu chu kahin seidoh nom ahin. Tuni thu tamtah seida tang katin tun jong Pathen amani jong phatthei boh hen lang, kum tamtah dam lhon hen lang. Operation kibol ding jong Pathen in damsah in tin, sottah hinkho mang lhon hen lang, houbung a Pathen lenggam a dinga ochang beh hijongle, Pathen lenggam thu sei tadih le ti hi kei jong kadeichan, Pathen in phatthei boh lhon hen. Damna. Chun sei kating, kei phan sei kating, tun asopinu chu man la. Adam la. umin, chenna jol a inpi pu. Tuni Pathen loupina dinga kichen kal kum 50 lhinna kipana maicham sema ka u teni kahin kipapi in, damsel a hitabang chanvo pha musah Pathen thangvahna ipeuvin. Chule chate ho chunga jong kipa thu kahin phong nom in, hitabanga nu le pa in kum 50 lhinna anniversary amuna a gelkhoh tah a, lom tah a program nagonpeh u hi lunglhai um kasa in, chuche chun naboncha chung uva kipa thu kahin seiyin. Ngailut tah le deisah tah a kikou ho jouse ihiuvin, eiho jouse thalheng in jong kipa thu kahin seiyin ahi. Keinin jong kipapina jal in pon lhap khat cha jongle kahin bahpeh nom lhon in, chusung in jong keiho Gangpijang a kon henlang koi hijongle, ngailu cheng in ahung pe nom hon hung pe thei ahi. Ka la sah sung hon a langa nahung kalvah pe nom nom chun nahung pe jeng thei, amani jong ding nante. Hello, hello. Ajeh a houlim pet a, kipa um tahtah aumin, lainat um tahtah thu jong aumin. Mun khat a chun, ahinkho dammona aneipa ahin phah chun, ilungthim u hi vot jinjen ding katahsan in. Hiche dinmun a hin Pathen in navengbit jing intin, ka un jong will power nanei dingin kahin tem nom in. Nasunga song um kilahdohna ding pa chu lungneo pipi a naum le, nahinkho natha jong lhasuh cheh cheh ding ahin, damsel a kilahdoh ding, Pathen in kum 60 lhinna jong hitabang maicham isemna thei diu pa galdot puma, tahkha tah pang ding jong kahin tem in ahi. Kahin la sah hon ding hi, twi mei bang hinkho phat chomcha hi, ateh akhang khangdon hoilai cheng, twi long bang longkhom nupa cheng jong, detkhan neilouvin chang bang khan jita, ti kum 50 lhinna a Pathen vahchoina dinga la kajih khat hin sa hon ing kate. 50 nupa hinkho, gamsela cha le lou tu toh kamu hi. Lungset thim Pakai nang jal ahi. Eisel ang koi toh kum 50 nupa hinkho, gamsela cha le lou tu toh kamu hi. Lungset thim Pakai nang jal ahi. Lungset thim Pakai nang jal ahi. Lungset thim Pakai nang jal ahi. Loupina Pathen. Kum 50 chan chan a ka u teni dam le bitna hin puilhung a, achate, amoute, atute toh tuchan chan a kimsel a hin puilhung a, hingjing Pathen hatchungnung thangvahna sangpen kapen e. Pakai phai! Pha jousen! Pakai phatchet khabeng ute! Hallelujah! Pathen loupi e, Pathen loupi e. Tunin, chomcha Hallelujah Prayer Band mina kaga houlim nom u chu kam khat goma, kam khat manga kasei nom u chu. Tu chunga ka u teni kum 50 lhinna Pathen khutsoina noiya ahung kijanggopna lhon hinkho ahin man 50 lhinna imu u hin. Hallelujah Prayer Band jong ihin min phah uvin tohkhompi ho cheng. Hichun tunin treasurer pa le committee pa vang chu hung thei tapon, committee pa chu ahile Saijang thilsoh jeh chun ape teu kin hijeh chun kaboi atin. Ale treasurer pa jong aboi jep in, ilanga secretary pa hile silki toh bu to ta jeh hin aboi in. Kakipah uvin ka u teni hi neokhat apanlahna lhon inampi uva dinga kaphondoh nom jeh a kahung dindoh hamham bou ahin. Chima sanga chun hichan geiya program ihin gondoh theinau hin. Kachate Jimmy ahin, Mangcha ahin, Tengthangneo ahin. Amaho chu tumin, achumin um tale. Adeh din kamoute chunga kipa thu kasei nom ahi. Anem ahin, Akim ahin, Hoi ahin. Tunin Pathen angsung le mipi angsunga nate teni nadop sang u, nangailutna naphondoh uva, nadop sang pau hin lunglhai aumin, kipa aumin, ahung jouse kalung achim e kati ahi. Hiche hi nangho vangphatna ding ahin, hamphatna nakihol u ahin, vangbohna lampi nakilhun nau ahi. Hihin kipa umin, nangho jouse chunga, kamoute chunga, dih din, kipa thu kin jong kahin sei e. Hallelujah Prayer Band. Inkoteu, ibeteu, ponsil jil ho toh gal laiya, bel ding neilou laitah uva, Pathen tilou bel ding aumpoi nati uva, Motbunga, 1995 a ihin phudoh u. Denomination khantum umlou. Hijeh chun Pakai belna a dinga platform khat ihin semdoh u chu ipi ham tile Hallelujah Prayer Band ahin. Hiche chu taona ihin nei un, Pathen in eihin vengpeh uvin, Saikul gamkai a hin kum 2002 in eihin polut uvin, hiche a kipat a chun tuni chan chan hin, lhaseh a, Thursday masa, vanghom ni masa penpen hi, inampi uva dingin, lhagao mang ding ho a dingin, tichun taona hung kinei in, apuna jouse toh, ihoubung houbung uva hin lhaseh in, tin taona hung kinei in. Hiche laiya, panmun sangpen eilahpeh u chu ka u teni ti kasei nom joh u ahi. Hiche amani advisor kinei in, sum le pai a fund neite kihipon, taokhomna hihen lang, teleconference a hihen lang, hoilai lai hung chena ding, Join a taokhom ding hijongle, sum le pai hung ngai tenga, keiho kalung aboi teng jongle, ka u teni hin, ipi ham naboinau, sum ijat dorkar ham, ijat nangaisah u ham, ti hi jing jeng ahin. Ijat chan kiphalam jongle ven, kiphalam hih uvin. Hichun olmo hih uvin, ti uvin. Kangaisah nau, kalunggim teng uva ahile, kakikhom to teng uva ahile, amani a konin, ahin podoh ji lhonin, lunggimna ho eisuhvangpi uvin, tuni chan chan a hi hung kikalsong a, taona hi tanglouva hi ihung che jing u ahin. Hian ka u teni hi, inam pumpi uvin jong ihet diu hi deisahna kanei jeh a, kahin phondoh bou ahi. Hichun amani jong, mana jong panla jong, pe jing hon ding jong, kinep umin, ka u nu jong damsel in tin, adammo na ho, Pakai, hin jing Jehovah Rapha, hin tongkha in tin, hin thamkha in tin, anatna Pakai a dingin, mihem in nat lendet neo sei in tin, jol le lal thu jong sei in tin, Pakai a dingin jol le lal aumpoi. Nat len neo neo aumpoi. Damhen ati le lunglhaina ahile, dam jeng ahi. Athisa Lazarus, thoudoh ahi mihing soh Pathen, ihou pau, tutua jong ihou lai u, i Pathen u ahi. Sol lal ding aumpoi, kakinem lal poi. Kum lhingsa Hezekiah hinkho, 15 sop chu, tunia ihou Pathen jong, amani Pathen jong hin lai ni. Ahivangin leiset ikholjin na mai meu hijeh in, chelou thei hipouvin hi chunglanga jong. Nikhat le che thouthou diu ahi. Hilai kholjin nau hin, kinemna tonsot, Zion khopi Pakaiyin eisempeh u chu, ngah jinga, hitia igenthei thoh le hilai mun chu galdon a, kinem a che jing ihiuvin, natgim thoh louna mun chu nikhat le lhung thouthou ding ahi. Thi kit louna mun lhung ding ahi. Natna mun ahija natna ithoh ahi. Gentheina mun ahija gentheina ithoh ji hon ahi, ti chan hi. Hahsatna gam ahija hahsatna tampi ahin thoh na, tuni chan geiya hung ga kai lhon ahin. Chia chai lhon teng ahile, kholjin nan chai teng ahile, nat kit louna, thi kit louna, lunggim hesoh kit louna, puldou louna gam a chu lut lhon ding. Eiho jouse chu itum ahi. Hichun Pathen damna hin pe in tin. Mabana jong Pakai a dinga itoh vang isuhjom jing diu ahi. Kei jong Pathen acha kahina a, guard eibol jing lhon in ka u teni ahin. Kalhahsamna dinga jong eitilkhou lhon a, eihin tilkhou a ima, einkho khah peh lhon amani hin kei jong kasumil thei pon ahi. Tuni jong Pathen phatthei bohna in sum hi teng tu le sa teng pan phatthei bouvin, mou teng Pathen phatthei bouvin. Damsel uvin. Ti hi, Hallelujah Prayer Band ten Saikul a kama, Hallelujah Prayer Band ten. Kam khat mangcha a phatthei kaboh nau ahin. Hichun, akham kham in, ihesoh kei lhon ka u tenin. Ichan geiya Hallelujah Prayer Band iti kimanchah ham. Iti ham ti chu aman hesoh kei chu ahin. Hijongle, kakipah uve ti maimai a, kam gum a gasei, solah maimai chu hing, kasei mi jang kasei jep in. Hichun thil neocha khat hi, hichun tilkhouna dingin kahin gong uvin. Device pan hin choi in tin, ka u tenin eisanpeh un lang, hiche katilkhounau ahin. Inei kham kham uva chu, hiche kan gon u ahi. Hiche hi in tin, hiche song kisai a le, eiho phat jong chu, hung kichai pai pai tante. Kipa ume HPB ho. Aban hi Pastor Hegin. Pastor Hegin misa ma phat kan pen he. Tahsa le lhagaova kangailut, kanu le kapa, tunin nachate ni hina in keinin jong, tuni kipana maicham isem neu hin, ngailut thilpeh kahin pe nom ahi. Le, kipa um e. Tuhin cake cutting. Cake cutting na bol diu hin tin. Hicha hin cake hin at hon in tin, langa ateh pen teni apinu toh hin nehsah in tin. Chota teng le amanin taopehna khat ahin nei hon ding. Hiche chu chomcha cake cutting ina nei u chu hung hi ding ahi. Kichen kal kum 50 lhinna cake ahin at tan. Cake khu ahin at chai chai le apinu nehsah in tin. Oh, aban ni nang ning kineh tu. Cake khu la boi tu na. Cake cutting ahin, ahan teni ahin, apinu ahin, phattheibohna taona hin nei u ta lhon ahin, tun aban hi mipi la sah khomna, la ni ana sa khom u tin. Hiche tah teng le houlim ding a chun Pastor Paohen ahin, chule Mulam, Songphel Mulam Houbung Secretary pu ahin. Eini kihopi uvin lang. Pathen vahchoi ding thalheng thalsau te ho. Pen, hallelujah. Ka vahchoi ji Emmanuel. Vahchoina le lalna jouse. Tonsot in nanga ahi ji. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. O, iti gil tam na lungthim. Iti san tam na lungsetna. Lhatheng leija leng ong eite. Le van pauvin seiphong jou lou. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, Lungsetna thing chu. Vana lallukhu toh kijom. Lei Eden le Salem thah jong. Eden le Salem thah jong. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. O loupi pen, hallelujah. Ka vahchoi ji Emmanuel. Vahchoina le lalna jouse. Tonsot in nanga ahi ji. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Ka galvon ka tol koi ngam poi, o ka chenna gal ginna mun. Nitin lhepna chun eijui jing. O ka lhandap pu seilep dingin. O nei von in Emmanuel. Na lhagao vin nei von in lang. Nei von in lang. Leiset set thim kulpi hi. Nang dingin tou kit nange. Lhasam le geucha vin ka um. Thi dia kum jeh in. Hitabang phat pha eipe. Amasapen in Pathen ka thangvah e. Houlimna chomcha ka nei masangin, Bible chang khat chang ni ka sim nom in. Isaiah bung 6 chang 3 a chun, Atheng, atheng, atheng kiti chu thanei pen Pakai ahin, leiset pumpi hi ama loupina adimsoh e. Revelation bung 4 chang 8. Atheng e, atheng e, atheng e. Pakai Pathen hatchungnung, aumsa, auma, chule ahung um dinga chu tin asun ajanin cholnga lou helin atiuvin ahi. Pathen thu phatthei boh peh uhen. Tuna kasei nom chu thil dang ahipon. U teni ti ding ham, holi ti sei dam kati. Ka kiatto masat lai uvin, in neipa hin kou masan he o in ti jeng le, akal chu, akou ji kei hin. Kasanga len le kagel kei ahin, len jong len de. En tunin kaga sei nom chu, kakipah behseh in, hia chu Isaiah lekha jihpan, atheng, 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 tia seraphim hon avahchoi chimlou. Revelation a, atheng e, atheng e, atheng e, tia seraphim hon avahchoi chimlou. Pathen chun kichenna theng ti chu ana phutdoh ahi. Hia kichenna theng phutdoh pa Pathen chun akichen lhona pan ahin pui, ahin pui a, kum 50 channa ahin pui lhung lhona, hiche Pathen thangvahna kahung jao thei hi loupi kasa, Pathen kathangvah ahi. Hichun Hiche kin thenga hi tamtah sei ding umpon, kahung dinlona pentah thildang hipon. Tuni Pathen lhachapu huhhingna thu ana seipeh pa, tuna hi akin lhon a hung nom behseh na, jao nom val hung theilou ahi. Ama chu le Reverend T Jamthang, Touthang ahi. Atuna kum atam tan, akum kum 82 running ahi. Achu houin jong kai jou talou, houin kai ding jongle, gari a po uva le kai, achuti lou kai talou. Hitia hi hat talou, lhasam hitai. Hijeh a tuna hi inneipa le inneinun angaichat lheh lhon vanga hi hung thei lhon lou ahi. Hijeh a chu ana chen lang, kahung theilouna ajeh neocha jongle neina seipeh in ati ahi. Hijeh a chu kahung hin, ama jong kum 82 running ahin, chanu li anei jin, chapa khat anei jin, achapa hi tuin America a Bible sim lai. Kidang tah Pathen in igam uva dinga amanchah khat chu ahi. Hichu hin tin, aman akipana pen chu ipi ham tile, kum 61 Pakai na katong tan, hiche Pathen na katoh sunga kidang tah Pathen eimanchah a, Christa huhhingna kisan hi tamtah um tai. Tahsan tuilut baptize kabol tamtai. Kin theng kabol tamtai. Ahinla, hiche jouse lah a, tuna jineipa, tuna imanpeh pau hi, kathusei nala pengthah jouse lah a, kidang kasa, Nicky Cruz kasa hi. Ama hi ahinkho se behseh jeng dan ama hi. Pakai in ahinkho akhelpeh a, asemphatpeh ahin, ama hi ahinkho in asetan dan. Alung akhoh in, alim aneuvin, Manipur phaicham a pu a, thinglhang a pu a, hitia chu kidang tah in, eina lotu jeng ahi ti chu. Hichan geiya mi lungchang pha, mi lungsel, mi lungchom chu ahi. Nicky Cruz tabang bang hinkho mangpa chu, kidang tah in Pathen eimangchan, keima thuseina a, Christa huhhingna nakisan a, Christa penthahna kikhelna ana nei hi loupi kasa behseh in, mi jat tamtah kathuseina ana penthah vangin, ama hin Kolgam jong, Manipur jong, North East pumpi kei che phah louna tamtah ache in, Christa huhhingna thu aseipeh e. Hijeh chun achunga kipah behseh in Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun keima hung thei hijongleng, hijeh chun kakipah thu hi eina seipeh in, atia eihin ngansei e. Hijeh chun ama toh tongkhom kahi jeh a chu, igam uva hi, Reverend Pu Jamthang toh tongkhom hi kei bou kanei khan. Hijeh a chu seithem jeh hilou, bolthei jeh hijong lou. Neina chepeh in lang, cheng khat cheng ni eina seipeh in lang, kakipah jeh in jong, kipana jeh in jong, pon khat eina silpeh, kei khel eina silpeh in, atia eihin ngansei e. Chule keini kaloinun jong, a u teni jeh in, khat pon ve kavepeh nom in, khat pon kasilpeh nom atin. Hiche phat chu kaga man a le, keiho phat tante. Kipa um kasan. Houlimna dang jong sot gei jong sa mai thei untin. Kakipah behseh in, kaloinu a u anungsang ho. Hichan geiya Pathen kouna chang, Pathen natong, lhagao man, kachate dinga apu, kaloinu dinga a u, hitobang Pathen mi kana nei jeh in, kakipah in, amaho jal in Pa Pathen kathangvah in ahi. Damsot lhon intin, Pathen apeh gouchin ding chapa ho, chanu, amute ho, atute, abonchauvin damsot untin, phattheina chang tauhen, kakipah e. Conductor pa koma chomcha phat kahin thum kit ahi. Reverend pu amatah um hih jongle, ama in kichat hin kagun det lai chun, ajeh in asei kichat umtah ahi ti hijongle, Jesu jal in ama kema chun kache in, huhhing loupi tah kachang in, chuchu kahinkho hung kikhel na ahi. Kum 10 Pathen thu kasei jong koima tahsan pon. Atah nahi. Katu khat aum in, Yamkhai tin ni kum 10 thu kasei tan, nikhat nikon. Paolam kana, atah mong mong nahin, atin. Koima tahsan poi, pulpit kadin jong kum 10 in jong. Reverend pu jong chu kichat, Pathen thu aseina kache jong chu kichat ahi. Thu asei le kitom jeng ama chu Reverend Jamthang chu avanga, kei kalut chun, ima jong achom ngam pon ajeh le, ahung lhang kha nam ti chu hi. Kidang tah Pathen in eisol mong mong ahi. Kapengthah hin kei jong, mi pengthah toh kilou pon, kaluchang katah pom le vang kap kahi. Vannoi chonset hi kana jo ahi. Oi pu Kai kam toh hilanga hi, ngailut camp bol dinga hi, khutina kache hon le, kana bol lou khat cha nam lou hi. Kilungle ta te jachat nam e tin. Thu kisei a kicha camp kibol le kiti chu. Khat pa hon kache le, kahoulim ngaicha chan, ijat po pia cha kalat ta le khat chu kalhu ni del kit in ahi ti. Oi pu Kai kam a jachat kilungle ta te mo ti. Ahivangin, hitabang pa chu Jesu in ana met kha a tuna hi, hilai muna kadin doh thei. Tuna, ahin ngansi pa Reverend Jamthang ji, ama kum 80 val ahitai na, ama thuseina kapengthah ahi jeh in. Kakipah e, ama jal a tuna kaji toh kum 50, Pathen na katoh hon a kum 50 kichenna hon hi, tuna Pathen golvah loupi tah kabol, ama hung lha ta hijongle, ama hung lha bang bang hi kangaito e ti chu, Pastor pun nahetsah le Jesu min a kahung ti e. Kipana loupi tah kasan. Tolsot got mun jon ding pa lhagao vin kha hui chansahna pa ahi. Tuna ma. Kathusei na kichat hi ni va kalhuna chu mun lam thu asei toh kibang talou hi ni nga toh. Kitom ngam talou vangin kahung pengthah sa man kidang tah hi. Ama in kakeng ana pang e tin Kolgam phaigam kache nau sa eitaopi in. Aman mong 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 a nupa camp eikouvin. Ama mitlhi long a taovin hi. Chuchu tuna chomcha. Kakipah e ti hi ana sei ta Reverend pu koma kahin sei ho kakipah e. Kana phondoh ma bangin Songphal Mulam Houbung Secretary pu. Christa kangailut, ka insung mite ho hihen lang, Pakai a jana chang, Reverend Pastor, chule Evangelist hen lang, houlamkai ho hihen lang, khosung kivaipohna dol a, jana chang, haosa semang pachong ho. Tunia chulai a naphat mantam tah dalha a, hiche kin a nahung jao thei jiuvin nachung cheh uva insung mite ho jouse thakhel in kipa thu kahin phong nahi. Introduce kahin bol masangin, Kabui hon, en ngol taona mang uvin ahile, ei mila khat khu ahet chet lou jeh u hin, O kalonlhi, eihethem nang bou nahi ti la ho asah dan uvin. Introduce kahung kibol lou ahile, digest nahi lou diu jeh uva chu kahung kisei got ahi na. Kei hi Songphal a um kahin, tua ka u, U Paolam, ama a dinga anaote mong mong kahin. Chule keima min hi Paoneo, Lunkhopao ahin. Insung mi jong mun chom chom a kium jeh hin, akihe jou tahih in. Ahile, tua naote ho koi ipi ti ham, kasei khel u nei ngaidam uvin lang, amin u jong kahe gam tahih in. Ahile, ijou chu koi koi toh kihou kit le, insung mi ngan chang hitan na. keima Lhinlal jeh in jong kakigel in, Lhinlal lhahsam ho bon in Pakai min in ngaidam kahin thum in, tuni ka u teni chulai kum 50 lhinna, hiche Jubilee iman nauva hung kalsong, kineppi umtah, Pakai a natong lhacha Reverend Pastor ho nathusei ho hi kangai ahile, camp thupi tah le loupi tah kibol toh kilouvin, nathusei ho kalung among in, kei jong kakipah in, chule nangho jouse le na insung mite ho jouse Pathen in phatthei naboh u hen lang, nangma mission field a Pathen in nalolhinna napeh tauhen ti chu, ima hi hijongle, vailhahna le kipa thu kahin seina hin tin, phat mantam tah eilahpeh u, Pu Speaker jong, maban in Pathen in tua namanchah sangin nahin mangcha hen lang, tahsa le lhagao a nangaichat chan, vana Pathen in nahin pe jing tahen ti chu ahin. Chule, chulai a ka u teni le chate ho, kum 25 ahung chen sunga, lungsetna le ngailutna neitah a, ana polpi, ana kipolpi, chule agenthei hahsatna hihen lang hijongle, ana ve jing, kineppi umtah khosung haosa, Semang pachong ho, adeh in, haosapi le haosapu, nangmani chunga kipa thu kahin phong in ahi. Khosung, vengsung le houbung sung jong Pathen in damna pe tahen. Chule achom beh in chate chunga kipa thu kahin phonna chu, Bible in, chapa chingtah nei chu, galmi khat in, thalchang alivat thei atiam, hiche adimsetna thalchang kipoh pa tobang chu ahi ati. Tuni khoa nangho in, na upau, na pau le na nu u, sangtah na dopsang ho hi, nangho le nangho kidomsang nahiuve tin kahin phongdoh nom in ahi. Tunia chulai nangho thilbol chu mun gamla tah na thilbol chun kholang mi khat, mi ni kihilna hung pang kit ding ahi e. Hichun chate ho le moute ho, na nu le na pau na ngailut jal, nangho hi akimu in, nangho jouse chunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Chule, achaina a dingin, hiche khosunga Songphal a khu, tuni hi convention nute an ngol tao nikho ahi jeh hin, kei chu alou thei lou a, ka phat kahin thum a kahung potdoh ahin. Hepa Khuplet ama hi tuni thupi sei ding ahin. Ningkum a mission chairman in tukum main chairman ahin. Hepa Tonglun ningkum a main chairman in tukum mission treasurer ahi kit in. Pathen lungset hin ima kihi hijongle, inko a deacon board a deacon pa le treasurer, chowkidar pa le treasurer pa bu, adang adang si, i u ngen chang tabang dan hiuvin. Portfolio dungjui chun ong thei hiuvin ahile, koimacha hung thei lou hiuve ti chu, ka u teni kom le insung mi ho koma hetsahna le phondohna kanei ahin, ijou lam a insung introduce a kibol a tin le igel pi hiuvin lang. Ipi ta, amin thu. Thangneo. Chulai a bel khat, bel chu hin choi te ma bel kang chu. Kan kilhonpi, ka pate, hepa te la neo pen pa hin, hepa Dongbang hin, henu Thangneo, henu Ningkang. Ama nangho thum jong, lungset tah in hung dingdoh uvin lang, kikhot khel la hin nei vo. Hung ding un ahi. Ka kipah e, keima phat chan chu tante. Phat kan man sunga ka seikhel um mai le Jesu min kingaidam ute. Kipa um e. Aban chi pai kit utin. Sipi janga um Pu Hempau. Hempau. San. Amasa in, tabang phat pha eipeh uva, Pa Pathen kathangvah in. Kei hi, ahile, laiya kanu le kapa dinga chanu chang khat anei, Kimboi. Alhun ate lah dinga, alen pen, a u pen pa chu kahi in. Tuni nikho a kanu le kapa in, tabang kin loupi tah ahin bol lhon hi kangaito na hile, hetphah louvin, jan hi tah kha vili tampi lekha ahin peh u na hile, akipah mama jeng uvin. Toh le tham boi hen lang hahsa lheh jongle, kikalsong hen tia chu kahung kalson u ahin. Kihoulim hijongle hithei ahin, ahinla, ahung khamkham sopi u le nao ho in thilpeh khat le ni kapeh nom jeh uva chu kaga houlim ahin. Naote hon thil chun choi uvin lang, chuchu gapeh uvin katin. Aban ban in kalhau uvin katin, chuchu keiho phat chan chu ding te. Asunga ho chu kaban. Memento, insung mi hon apeh u hin simdoh peh inge. Happy 50 anniversary. Chung Pathen mapuina jalin tuni kichen kal kum 50 lhinna mang thei a na um lhon hi keiho insung miten jong kahin kipapi nau, min a mu din hiche kipa thilpeh hi kahin pe uve. Pathen in hinkho sotna le damtheina nape lhon hen lang, phatthei naboh jing lhon tahen. Nahin pe Pa Jangsat Haokip le insung mite. Kipa ume. Nangho jong Pathen in phatthei naboh hen lang. Asei masa lou a kapat in, in ti va lou phat na chu ahai tam ta kahung lhai kit le, kakoi na ti le kakipah in. Buhseh jong kavei in, ka-o jong suh. Kakipah behseh jeng tuni. Hitabang phat pha kipah tah Pathen in insunga, Hegin nu le pa, naote ni, Pathen in hichan geiya kum 50 lhinna chan geiya ahin pui lhon a, tin le tuni nikho a, hetthei tah a, houbung mithengte anga tabang kipana loupi tah ahin gondoh lhon hi kakipapi behseh jengin, amani jal in Pathen kathangvah in, chuteng le katute ho, tute ho chunga kakipah in, kachate katute chunga, akilungtoh uvin, akingailu uvin, anu le apa dingin hichan geiyin thilpha abolpeh uvin, tuni kum 50 lhinna nikho hi anu apa dingin hitabang tohgon thil loupi tah hi ahin bolpeh un ahile, amaho jal in jong Pa Pathen kathangvah in ahi. Chuteng le Hegin nu le pa hi kilungtoh tah a, tahsa le lhagao a hinkho mang hi lhon in, hijeh chun Pathen in gentheina tampi, hahsatna tampi toh lhon jongle Pathen in alungset lhon in, Pathen in atoh ga lhon, chuteng le Pathen a dinga akigimbol lhon, akihambolna lhon chu Pathen in mo akoi lou hin. Tuni nikho a hi Pathen in hiche ho jeh a jong chu ga loupi tah ahin sodoh hi, ajeh chu kasei nom phat chu ahile, mi tamtah in kum 50 lhinna Jubilee hi aman jou lou hi. Kei jeng jong kachan jou lou hi. Apau in eidalhah chun kum 50 lhinna hi alhing hih lai in ahi. Alhing deh chan in, kapha jou deh chan in, apha jou deh chan ahi vang kapha jou lhon pon. Kaga gel a le mi tamtah in kum 50 lhinna hi, Jubilee hi mang nom jongle mi jousen aman thei lou ahi je, aman jou lou ahi je. Hiche ho chu iga ngaito ahile, amang ho hi mi vangpha tah, mi nunnom tah ahiuve ti hin kagel in ahi. Hijeh chun tunin, Hegin nu le pa, naote ni hi, kakipapi behseh jengin hichan geija Pathen in damna pe hon a, atute achate jong kimdel a hita chu kitasot uva. Tuni a hitabang thil loupi tah abol doh hi kipapi lou thei in kagel pon. Hijeh chun, keihon jong kakipapi mama uvin. Hegin nu le pan hitabanga kum 50 lhinna, kichenna kum 50 alhinna nikho hi maicham ahin sem hon a, mipi hijat, houbung mi thengte hijat eikou khom hi loupi kasan, kakipapi behseh jong hijeh chun, chuteng le katu kachate ho chunga jong kakipah in ahi. Nakilungto nau, nakilungkhat nau, nakingailut nau chu hiche proof chu tuni a hi kimu ahin. Nangho jal a hichan gei hi thil hi kisodoh jou ahin hijeh chun nangho jong damthei uvin lang, phatthei uvin lang, Pathen in phattheina boh untin, tahsa lhagao a damtheina le phattheina napeu hen lang, chuteng le kanaote ni Hegin nu le pa jong Pathen in damkho sotna, hinkho sotna nape lhon intin Pathen in phattheina boh hon hen ti chu keiman achaina kasei nom ahin, imacha, hiche ti a ga pe jong chu ima chu ahi deh pon, ipe, ibon uva, ikipa nau jal a ipe ngai ngai chu ahi bouvin. Hijeh chun pon khut khat hin silpeh in ti kana, kamounu aneonu jong chun ipi ape nom ham ama jong chu hung in tin umlou tai ma. Hung o, hung o. Chi hung kichai chai le Pa Thangjahou Lupheng, nangin jong phat chun hung kilah thei tai. Chi hung kichai chai teng le Phat jong asot tan, atu ho jong hi chim mai thei u tan. Houlimna ho jong hi sot tile koima kingai nom lou hin. Jongle, hiche kin a dinga hung hi ngai ham ham diu mai in tin. Pon chu ga silpeh a chai jeng thei jong athou in. Ahinla, tunia, Upa Ulam in, loinu ahin. Amani chunga hin, hitabang nikho a kipa thu cheng khat cheng ni veu kisei lou jongle, kihung lom lom a, ti khat chu kigel jeh a chu, hung din doh bou hin. Adin, amasapen tein, amani sangin, hitabanga, nu le pa khankho hi a, nu le pa ngailutna nei thei, hitabanga, chate hon, nu le pa, an gel kho uva, kum 50 chan, nu le pa an vah nau. Sapte thusei le grateful to be man khang ba mi lhon. Eiho pao a iti sei ding. Hitabang ahet uva, hiche hi ahin bol jeh masapen tein, amani masangin, achate ahin, amoute ahin, tute ahin, amaho chunga, kipana, kahin phongin, Pathen jong, amaho jong, Pathen in jong malsomna sangtah apeu hen ti chu kaga phongdoh nomin. Ani channa in, mihem tampi in kum 50 nupa hinkho mang khom hi, 100 le 50 tang man khom jou lou hin. Hitabanga hin man khomsah thei a, Pathen masapen ten thangvahna kape kit in. Athum channan, amani jong, hitabanga, kum 50 chan gei, kilungset tah a, kingailu tah a, Pathen natoh khom lhon a, khat le khat, tilkhou toh lhon a, kingailu tah a, Pathen natoh khom jou lhon jeh in jong, amani alangto a, pan ala khom thei lhon jeh in, amani chunga kipana kaphongin ahi. Hichu ahin, mihem ahin, hinkho ahin mihem hin, toh ding tampi kinei jin. Koima toh ding neilou umpon ahi, abol nom ngen bol nom leiset chunga hin. Bol nom neilou hi um behseh poi. Ahivang hinkho hi chom a chom ahin. Koima chan kadam sunga hin, kalunglhaisel in, kalungtup kamolsoi ti hi, mihem hi um behseh lou ahi. Um jong hi umlou ahi. Thilse bol nom pan jong, athilse bol nom jouse chu lungna chimsetna bol jou lou ahin. Thilpha bol nom pan jong, lungna chimsetna thilpha bol nom lou ahi, bol jou lou ahin. Kilungset tah a, neh le gou holpa jong chun, athi le chan geiya jong, alunglhai tahsan a, neh le gou ahol jou deh lou ahi. Hiti tobang hinkho ahin. Hichun, hiche hinkho sunga hi, mi jousen, hiche hinkho inei sung uva hin, nangman iti hinkho naman am, nahinkho manna chu iti nalunglhai nam? Iti hinkho chu iti nakile em nangin? Ti pa thudoh chu ibonchakei uva kidoh nau ahin. Hiche chuna chun, tunia, Pu Paolam ahin, aloinu ahin. Laigam a hung chen lhon a pat ahin, amani jong hin, tuni chan gei hin, Pathen na antoh lhon hi kavetna le, mi jousen kipha jou poi, imacha nei hijongle, bol kati chu bol jeng, Pathen song tah a, camp ho jong organize bol a bol jeng ho hi, anei gou tamtah in kibol jou lou ahi, koiman abol jou lou ahi. Hitabang ahin bol thei ho hi, hiche ho jal jeh a Pathen in jong, tuni chan geiya ama jong, alhacha dinga hi, damna nikho pe ti jong chu, itahsan diu khat ahin. Hiche chungchon a chun, ama hi, atoh jongle pachat aumin, ama bou hi kino behseh a lhaipa hi, gari tolpa vang hi, ana kadon tele, chu kaga tem nomin. Adang sese vang chu phan. Mihem tampi hi kavetna le, hou lhacha natong ho jong hi, ipi ham hou lhacha atoh sung, houbung aman sung ham, association aman sung ham, lo asan sung ham khat chun, atong tongin, an ngah ngah le, houin lang hephalou atam kit e. Hitabang hou lhacha tampi aumin, hou lhacha ho hin, ngai ma hih uvin lang, chong chu hipou tin. Ama hi, kapachatna khat chu Evangelist Thangkanphai houbunga, Evangelist na antoh a. Ahile, kum dungjuiya hi 60 over hithei tapon toh kiti phat ahin. Hichea chun, ama jong chu, nop le da thu umlouvin, phat chun, phat na chun, houbung in sponsor kibol chu kinga tan. Ahivangin alunglha deh pon ahi ama hi. Abol ngai ngai tuni chan geiyin Pathen a, alhasam lou helin, apang jengin, atoh ngai ngai tongin. Houbung chun lo kipe ana hin. Lo kipe hijongle, alhasam deh pon. Hitichun, ama jong atoh thei thei tongin. Hitabanga, ipi ham sacrifice jou mihem hi kipha ni tin. Jeh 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 ama chunga tuni hin. Ama hin, ama atoh jouna alhasam nu. Pi Ngaiphal hin jong, ani lhon a, pachatna sangtah kapen, hichea Pathen jong, damsotna pe jing lhon ti khat chu ahin, tin adehset in jong ama hi, chunga kipana kaphon nom khat chu, mi hin, gamnoi ho hi, camp bol itia le, iti, kipen tha le, iti gal kikap tham ti tampi aumin. Hichun ama hin camp khat beh bol te sei sei jeng kei koma hin. Ahivang kakihou jiuva le, bang ho kipen sasa u le. Hoila, thingnoi pang tim tapon ti loi um kit uvin. Hichun kakihou ji lhon in. Ahichun ken kagel a chu. Thingnoi pang jong chun Pathen ahetna le. Nam natong ding khat chu Pathen number one a hetlou a le. Evangelist ho, pastor ho sanga chu. Amaho chun lhagao ni hi asuhmang thei ahi chun. Akhoh e, atin. Pastor ho chu lhasam uva le, lhagao khat bou mang ahin. Thingnoi ho chun abol khel uva le, atahsa jong asuhmang pi, lhagao jong asuhmang pi ahi chun. Hiche hi ibol u khoh e katin. Kana gong lhon in. Hichun akum chu kahai tan, sot jing tan, Evangelist Paohen toh amani hin. Ahinla, hichea hin, thingnoi camp ma, crusade bolsah ding kiti hi, mi jouse bol thei pon ahi. Asohsam dan hetlou a le theilou ding. Hichu kavetna le, ama jong hi, asohtham ding dan, chapang ho dil ding dan hi, ama hin dan toh kitoh ahin. Phan te katiuvin, kana bol uvin. Hitichun, tuni chan geiyin, 100% chu hijongle. Keiho, KLO, KLA, tun command hi ngam tauvin. Hichu hin, henge lhagao langa, tuchan gei ha lou kahepon. Ahivangin, ipi ham khankho hetna. Thil mi toh, tengle sopui mana ngaito dan, tengle upa ho ja dan. hindan khat chu hung kikhel in, tuni chan gei hin, keiho, tuni sana command neo neo hin tu ho hi, asohse uvin ti, abolse uve ti behseh a kijapon. Soh jouse jong hi ama jal jeh a ti chu tunia hi, kaphondoh nom jeh a chu tia, kahung dindoh ahin. Hichun ama jong, tunung pa ban jongle, Pathen in damna pe hen lang, Pathen lhachatna atoh ho hi, dom jou jing hen ti chu kaga seidih nom ahin, ngailut vetsahnan, hun khat ni lhan gasei ding kati hi. Pam e. Abanin Gangpiang a um Pu Letson. Gangpiang a um Pu Letson, nangma phat khat pete. Phat ahung sot jep tan. Tuni kipa nikho ahi jeh a, ingai jou thei chan uva chu ingai diu hintin, phamo nasa pou hitin. Ajeh chu ka u teni a dinga hi leiset hinkhoa dinga chu lolhin nikho khat ahi jeh a chu, atuma chon nikhat han nikhat ipi khat jong chu amani hinkhoa nungbol jou talou mai thei hon ahi jeh a chu, kipa thu chu kisei ding ahi. Adingdoh masa pat a chu achai gei chu kipa thu amani a kona imudoh u. Amanin gamsunga dinga, namsunga dinga, ahilou le hou thudol a contribute abol thei chan hon jouse chu min phah thei thei, min phah diu tunia hi kipa thu chu isei sei diu ahi jeh a chu. Asei masa toh kikhi behseh lou chu hijongle, ingai ngai jeng diu. Phat kichai tah a chu pan ilah diu chu kahin tepnau ahi. Tuni hi Lamka langa um sopi ho chu kageldoh lheh jengin, akikim thei pon. Aphamo lheh jengin. Mun le jang chu neipoh ahitan, alou thei lou ahi. Ipi hijongle, amanin gamsunga dinga lhagao lama nasatah a pan ana lah hon thusim hihen lang ipi hijongle, hiche ho jouse chu seithei chan in sei tauvin. Tuni hin gasei dinga chu mihem khat chu koi chu koi ham ti jong chu angai ji nahile. Hijeh chun neokhat koi chu koi ahi iga kihet diu jong chu kidei ji jeh a chu. Hiche peh jong chu ga kisei hen tia chu kahung dindoh ahi. Kasei thei chu hijongleng, ka u te ho chu hung thei u le nom lheh ding ahi. Vannoi mihem khat hina a pendol a chu aumdan chu mi ama ama insung ahilou le jat a chu um ahi. Hijeh chun pendol in keiho hi gasei dinga chu agom lam chan in kisei hen lang le, pute pate ho thusei kitho hen lang le, Pu Gao phatadin tin, Pathen in phatthei boh uvin tin, Pu Haokip sunga chu Pu Telngoh te chu kahiu ahi. Hiche sunga chun, Pu Telngoh sunga Pu Ngulnoh insunga chun adang dang chu hung kidalha tadi hen lang hile, kapu, Pu Lunkhom jong akitin, Pu Lunjanang jong akitin. Hichea kona chu beh bah khat na chu Pu Nangla chilhah kahiuvin. Pu Nangla a kona chun Pu Lunjamang, chule kapu uvin ateh nunga chun chapa khat anei kit in Pu Jamthang toh. Keiho hi Pu Lunjamang chu kahiuvin. Pu Lunjamang a aluchang a hin thambeh dinga chu ka u hi ahi ti chu kasei nom e. Kei hile Pu Lunemmang insunga ka pu neo pau chate lah a ka pa chu alhum pen kei hi ipi ham khat chu hen lang le ameihu kahi ahi. Insunga aneo pen alhum kha pen pa chate chu kahi. Ama hi alen pen chu ahi. Hia chu tunin ka u Ngaiphal ka u nu hi insunga dinga, insunga chate a dinga minu khat, keiho dinga ka u nu khat, ka nute ka pate ho dinga insung mo khat na ahung lut kha hi ka kipah in, ama jal in Pathen ka thangvah e. Ajeh chu aning a kah tampi kisei pon tin, ga sei dinga chu mihem in phatna setna nei cheh jongle ama ipi ham, khat le khat kikah a chu insunga ama hi asemtuh, agongtuh, aheituh. Ahilou le compromiser la kha pang ahi ti hi ka seidoh nom e. Kipa um tah chu, lungso tenga lunghang tah a maisu pu khat jong chu amaisu akhelsah thei ahi. Ipi ham tile thil dang ahipon, ahina pa chun extra aman ipi anei chu ahipon, ahivanga chu ama chu ipi ham khat chu ganol ding umlou jeh a chu, ka pate ho jong chu, koitobang khat jong chu, lunggel khel khat ama le, chang khat chang ni a chu thu chu asei a le, chomcha khat chu akigelsah a, akigelsah jou teng le alung akhinsah thei ahi ti chu, tunia ka seidoh nom e. Ka u hin. Ka kipapi in, tuni hi ipi hijongle, Jimmy hin, Mangcha hin, Thangneo hin, kan kipapi uvin chate ho, pontho uvin lang, amanin jong Pathen phatthei boh hen tin, damna hinkho Pathen in pen tin, agamlatna nei chu thil chom hin tin, tunia hi ka u damlouna thu akisei in, tension anei jeh a ama, ipi ham khat chu anem lhah theilou jeh in operation kibol theilou ahi ti thu chu akisei in. Hiche thu kajah jah a chun kei jong chun nom kasah pon. Ilungthim a chu taona kinei ahin. Kagel a hile, hiche chunga hin Pathen thilbol theina kidang tah khat vang hung kilang inte ti hi tunia hi kaphondoh nom ahi. Hiche jeh a chu chate ho phaten panla uvin lang, kum 60 chan jong hi amu lhon ding hi kalungmin a kagaldot le Pathen anom e. Pathen in pha asai ti hi kaphondoh nom in. Kum 60 teng jongle ipi ham chakhat naban jom nadiuvin phatechan nakigong uvin ti hi chate ho temna kahin nei nai uve. Ajeh chu kalunga kagel a le akitol lhajal khat kamu in, 60 chan beh vang chu hitobanga hi kimsel a atou kit lhon ding hi kalungmin a kamu e. Pathen in jong phatthei boh lhon hen. Sa lhanga chu u le nao akiminphah chang ihung suh kei u ahin. Chate ahin, insunga, kho le venga, khochom vengchom akihitan, insung lhacha tu le be jong um intin, chate jong um nan tin ahivangin, ahung ho jouse chunga jong, ka u teni chunga nahung nauva, ken jong nabonchau chunga kipa thu kahin sei e. Hia chu naote ho toh le lalla mun chom a umdoh ahitan, amang lam kalanga um ahitan. Paomin ahin, Lilin ahin. Teso thusei le, mei kah thei, tui lhoh thei thil chu hijongle, ni chan pon sil jong chu thil chom hin tin ati lhon in. Kahung u, chua hi amasa loiya pan ding, ahung ho lim ding ti chu ipi ham khat ngaichatna chun bazar lang kagapha uvin. Hia chu naote ni toh, naote ni toh kikhotsanna ding thil neo khat beh galau te tiuvin. Kaloinun hin choi in tin, atam alhom thil chom hin tin, Kan kipapi uve ti vetsahna chu thil neo khat chu kan chai u ahin. Hia chu tunia hi Lamka langa um sopi ho jousen jong athu chu ja tauvin tin. Ipi jong chu ja nauvin tin, tahsa chun i kikim pouvin ong. Amo lheh jengin ahivanga chu hilanga um cheng cheng jong chu kin khat dong khat bol thei chun i um uvin ahile. Amo jouse, ahung lou ho jouse jong chu hiche bel sunga khu jao ahi ti chu i gel cheh diuva chu kahin tem u ahi. Tua chu ka upa chun ahet khel jeh jong mai thei tin, mi upa chet vang chu kahi pon, tua adamlah a, ka chate ho a dinga damlah a chu alen pen chu kahi ti chu kahin sei chet kit in tin. Hijongle natoh neo khat kahin tong nom in, tunia hi amasapen in kin thempu a eipanpi u ka pa dinga jong aloi ngai tah, ka lungset tah in hung dinpi in lang. Tuni kin gon lolhing tah in hung chaipi, kipa vetsahna nachaten thilpeh neocha jong le kahin pe nom in. Chuchu hepan hung dinpi din kahin tem e. Chuteng le tuni kin gon ibol theinau, Thangkanphai khopi, khotol haosapu, ka gang jong lungset tah in hung ding in lang, ka gang le ka ni jal in, chenmun gimun nom tah tah kanei uvin, tuni kicholnau mun lentah, bazar plot hijongle lentah tah kachan theinau hi, ka ni le gang ngailutna jal ahi ti jeh in, kipa vetsahna in thilpeh neocha kahin pe nom uve. Kipa me. Chuteng le abanin kahung kino thim tan, kakiphat lamin nu le pa, pi le pu dol ngen ahi jeh uvin. Abana hin tunia toh vaihom a eipanpi u ka upa U Chungnehou. Ama hi ga kisei sao tadih le, houbung a jong administrative secretary ahi, ahinla. Ken ka katepna chu chimin chu ahipoi, hi eiho chea chu nagel lai le chun, itiem khat nagel thei mai thei, chilam chu ahipoi. I ucha hina in, gamsung in, lungset tah in program hin tolpeh in tin, ka katep toh dungjui in tunin, lom tah in eitol lhahpeh uvin, kakipana u vetsahnan, thilpeh neocha kahin pe nom uve. Abanin tuni, nilhum keiya choltah a eitopi u, naopa Homilen, operator a eipanpi u, thilpeh neocha kape nom in, boilan hung ding kahin tem e. Chua hung kigo dingin, kapa in Pathen ahin kimuna, Reverend T Jamthang ati tan. Ama chu kageldoh uvin tuni hin. Atute ti ding tan keiho dinga hi. Atute hon kahin geldoh uvin, ama jal in kapa uvin jong Pathen akimu jeh in keihon jong ama kasumil pouvin. Hijeh chun hiche pon lhapcha hijongle, nangni chung kipe to nalai in lang, kalop em. Asao ding kadei lou jeh a chu kahin pal chop chop ding ahi. Kipa men ben. Kasei ban jom chu hin sei kit leng. Kapan Pathen akimuna, Reverend T Jamthang chu kageldoh uvin, lungset tah in he gang nangin, hiche pon lhap hi neina lelhutpeh kit in lang, ama koma natuten nahin thot e tin, athu toh neina lhutpeh le chun tia kahin tep ahi. Achaina jong hung hitan, lungset tah in pate ho chol lheh jongleu hen, koima kam heilou hilai kile lou diu. Amun hi congested thim in hijongle, ahithei thei nan adjust bol le leu tin, noh bet but jongle, amun an le kam heilou a kile lou diuvin achaina pen temna kahin nei e. Kasei ma bang chun he gang chi hi, lungset tah in ipu pau chu kageldoh uvin, eina lhutpeh diuvin kahin tem uve. Keima phat chan chu tante, kakipah e. Kipana jal a ahoulim nom ngen chu hi diu ahin. Hijongle phat ho hetthem a, lim le mel hung lou jong hi kipanau, ivetsah nau khat jong chu hijeh chun, tunin insung miten hiche kin gon lolhing tah a hung pang, keng le kang a sopi le nao, pastor chule jaumtah upa ho hihen lang naboncha chung uva achaina chan geiya lolhing tah a pan ilah jal uvin naboncha chung uva kipa thu kahin sei in ahi. Insung mite hon tuni Jopa Paolam Haokip le Chunnu, Nu Ngaiphol, kum 50 lhinna kipana maicham pha ding ham tia taona ana lhan u program te ho boina imacha umlouva itolhah thei tah jeh uvin Pathen thangvah in um hen lang. Tuhin vahchoi la khat ana sau hitin. Vahchoi la khat ana sau hitin. Hicha taona ding ahin, Upa Lammang in kinchaina Pathen thangvahna taona khat toh, tolhon in tunia insung mite hon kipana ankong ahin gon u isokhom theina diuvin, taona in koppi uvin tin, tuhin ibonchakei na ding u tin Pathen vahchoi la khat la lamkai nun phante ti pen khat lheng in tin, ana sa chou thet u tin, chuchu. Kipah e, Jesun eilungset. Kong la nai. Ka kipah e, vana ka Pa um, athupha lungmonna thu ahile. Athupha bou thu kidang tah kamui. Hibang thupha Jesun eilungsetna. Ka kipah e, Jesun eilungset. Kei eilungset, kei eilungset. Ka kipah e, Jesun eilungset. Kei jong eilungset e. Ken ama sumil lam vai jong leng. Tao hite, ka kipah e Pakai. Tuni hiche ka sopi pau, ineipa, kum 50 lhinna, nangman phatthei nabohna nikho, nikho jeng jong phatah a neimanchah sah uva, kipah tah a kachai thei jeh uvin, avel a mi loupi kathangvah in ahi. Salthang ho jong, ani mun cheh uva damsel pum thei katao kit in ahi. Phatthei neiboh nau, kipa thusei a keima la sangpen ten thangvahna panpi ngai kabon uva na kathum eu hing ka Pakai. Jong ahung chal jing, chun le sun jong jei tha aniam ta. Neo lai khankho ho, lhangpai thom tante, kithei hita lou. Nalai gil kaching a ding, natao jing lhon e. Hinlah nalai gil kaching in, nase lunghon kitoh jou lou. Natao nalolhi mo hiponte. Kapu Abraham kum sat hing lhon o. Solam valpa a so bangin, tuni chan in nalim lhon belin. Lim bang kakiso nau nahi honin, kingailu nang sing sung ui jing hen. Nalai gil kaching a ding, natao jing lhon e. Hinlah nalai gil kaching in, nase lunghon kitoh jou lou. Natao nalolhi mo hiponte. Kapu Abraham kum sat hing lhon o.